Кэрэ айылҕалаах, уйгу быйаҥ олбохтоох, үүнэр сайдара кэскиллээх, төрүт удьуор ситимнээх күүс хоһуун дойдута Үөһээ Бүлүү үлэһит, түмсүүлээх дьоһун-мааны дьоно-сэргэтэ. Үтүргэнэн төрөөбүт Үөһээ Бүлүүбүт аатын, суолун, аар саарга аатырда сылдьар оту-маһы тургутан көрөр бөтөҕөлөөх быччыҥнаах, бүдүрүйбэт сүһүөхтээх уолан уолаттардаах, кустук курдук кыырайар кытыгырас кыргыттардаах, хапсаҕай дойдута Үөһээ Бүлүү киэн туттуулара спортсменнарбыт уонна убаастабыллаах тренердарбыт! Аан дойдуга күүстээхтэринэн аатырбыт төрүт уус үөһээҥҥи Бүлүүттэн силис тарпыт. Алаас ааттаахтарын, дойду сурахтаахтарын, үрдүк чыпчаалларын кылаан кыайыыларын, доргуччу дорҕоонноохтук ааттыыр дьоро түһүлгэ төрүттэммитинэн бука барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Үөһээ Бүлүү улууһун аатырда сылдьар ааттаах суоллаах уһулуччулаах спортсменнарбыт быйылгы 2022 сылга спорт хас да көрүҥүгэр үрдүк ситиһиини ылан, төрөөбүт Үөһээ Бүлүүлэрин аат асаарга ааттаттылар, суол сурахтаатылар. Бу буолар Үөһээ Бүлүүлэр киэн туттуубут, инникигэ эрэлбит, эрчиммит, спорка бэриниибит. Күндү доҕоттор, бүгүҥҥү дьоро киэһэ спорт добун түһүлгэтигэр ыалдьыт буолан кэллилэр бу ситиһиилэргэ биллэр-көстөр кылааттарын киллэрбит спортсменнарбыт, ытык-мааны дьоммут, сэргэбит. Улуус, нэһилиэк баһылыктара, спорт ветераннара, федерация салайааччылара. Күндү доҕоттор, убастабыллаах ыалдьыттар, тыл бэриллэр Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон баһылыгар Владимир Семенович Поскачиҥҥа. Төкүндү, Үөһээ Бүлүүлэр, туругурун! Үөһээ Бүлүүбүт дэммит дьоннор олорбуохту. Бары туох баар бу спортсменнар, тренердэр, федерация салайааччылара, нэһилиэк баһылыктара, туох баар бу тылы дьон кэлэн олорор. Үөһээ Бүлүү аатын, албан аатын өрө туппут, аатырдыбыт, биллэрбит киэҥ орохтоох дьоннор бары. Онон буолана эһигини кэлэн иһэр саҥа 225 сылынан бэйэм ааппыттан уонна улуус дьаһалтатын аатыттан итиирик истиҥник эҕэрдиирбин көҥүллээҥ. Үөһээ Бүлүү бу саха төрүт традицияларын, төрүт майгытын илдьэ олорор улуус буолар. Уонна ол курдук эмиэ бу спорка бу былыргы бэйэбит төрүт дьарыкпытынан ордук сөбүлээн дьарыктаналлар. Ол курдук хапсаҕайга, туохха, атах ойуутугар, мас тардыытыгар былыр гыттан онно биллэллэр да, ол курдук Манчаарыга бастакы икки Манчаарыга аҕыйах көрүҥҥэ ыытыллыбыкка онно иккитэ уһулуччу бастаан турабыт, 67, 68 сыллардаахха. Оттон хаҥа көрүҥнэр эбилин сахсарын аайы миэстэбит ырааттар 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 ыраатан ото хойут 105 ыйын миэстэҕэ тэбиллэ аҕалбыт. Ол буолана этэр бу Үөһээ Бүлүүгэ спорду туох курдук көрбөххөлөр туодай дьиҥнээх улаханнык серьезно дьарык курдук көрбөххөлөр туораппыттартан диһэлим бэйэм испэр учутааһалта итэрэ дьөрөктөртөн холобура дүүшэ үөһээ Бүлүүгэ хаама хойут арыллыбыта он бэкэрэ билээбаттар бастакы тустуктарбытын муана ким дьарыктаабыта Стручков Дмитрий онтон бэйэтэ тугунан добровольно босхо онтон кэллэгэ Николай Павлович Кэрээкиннэ ачы Намҥа тэрийэн аҕалтара дүүшэ курдук онтон кимнээх арбыттарына биирдэ Кэрээкин Данилаах арбыттарына биирдэ дүүшэ тэрийбитэ. Онон буолан ото хойут спорт манна дьиҥ профессиональный хаалбыта диэххэ. Ол гыммаан биһиги түмстэхпитинэ үрдээх кыахтаахтык иссэбит. Ол командный турнирдарга, командный киһилэргэ көстөр. Холобура, хапсаайга сен кубулаана үрдээх хомулла киирсэбит. Ол курдук гиирэ буоллун, мас тардыыта буоллун, эмиэ оннук гыра итинник нугуория буоллун, барытыгар бу команданын киси буолаана түмсүү үрдээх түмсүүлээхпит уонна команда диэҥҥэ үрдээх күүстээх үчүгэй түмүктэри эбиттэр. Онон бу аны билигин бу быйылгы сылга Үрбэкки сылга үрдээх эмиэ улахан ситиилэр бааллар. Бастакытынан биһиги үрдээх үчүгдүк уонга ыһыгын тэрийдибит. Онно манна бар дьон барыта кыттыбыккыт. Ол аҥадастыы спорка буолуохха туох баар тэрээһиҥҥэ барытыгар кыттыыны тураҕыт. Нэһилиэк баһылыктара уонна уонна тэрилтэ салайааччылара. Онон буолана бу тугунан биһиги тэрээһининэн республика эмиэ Отой улаханнык аатырдыбыт. Ол ыһыаҕы хайдах ыһыллыахтааҕый диэн, ыһыахтыыр хайдах буолуохтааҕый диэҥҥэ эмиэ холобур буоллубут диэххэ наада. Киһи бэйэтин хайҕаматаҕына ким да хайҕаабат. Оннук барда. Онон бэйэҕин хайҕаабатаххына ким даҕаны онно наадыйбат. Онон хайҕана диэххэ наада бэйэни. Ол курдук ол бэйэбин хайҕанабын. Эмиэ мин эмиэ кылаатым баар буолар. Оннук барда. Уонна иһэрини батака кыттыбытын бэчү тох бар киһи батакатында кыдьаастыын эдэрдиин биир киһи турбата. Оны бары үөрэ-көтө настроениялаах баардык атаардыбыт, дьону көрүстүбүт, дьону атаардыбыт, дьону инньэттибит. Республика барыта биһиги убаастыыр Үөһээ Бүлүүнү. Үөһээ Бүлүүгэ ыһыахпыт да үчүгэй, күрэхтэһиибит да, Манчаары да үчүгэй бады буолбута ааспыт сырыыга. Онон буолан холобура бу Үөһээ Бүлүү ханнык эрэ ыраах баайы провинциальнай, ханнык дэриэбинэ диэн өйдөбүлү сүттэ. Бүгүн Үөһээ Бүлүү киин курдук, бу хайдара хайдыылаах дойду курдук өйдөбүллээхтэр дьоннор, хахалар. Уонна үрдээх хайдыылаах, үрдээх бэйэлэрэ мнениелаах, бэйэлэрэ санаалаах, бэйэлэрэ санаалара куруук этинэ сылдьар дьоннор диэн тон хайда баара баара эттэххинник була дьиҥнээхтик эттэххинник. Онон буолана онно санаа муну биһигилэрдибит. Аны спортсменнарбыт барахсаттар эмиэ бу ханнык баара дьарыкка дьарыктаммыт дьарыктарыгар химмиһи химик киселлэр хим биир миэстэҕэ тахсаллар диэн. Онон биһиги кинилэри бу улууспутун аатырда сылдьар дьону хайаан даҕаны күүскэ өйүүбүт, өйүүбүт диэн үрдээх күүстээх кинэ. Мин баһылыган манна бастаан талыларбар спорка биир киһи үлэлиирбитэ. Билээппэт да. Управление нуота, управление баар да биир үлэлээҕэ. Онтон буолана бу ол кэнниттэн бу Николай Григорьевич Ананыттан спорт управлениета арыы улаатан кэҥээн дьонноро эбиллэн хайаан иһин дьоһуннаах тэрилтэ үөскээн таҕыста уонна билигин спорт ка сыһыаннаах тэрилтэ элбэх. Ол курдук спортивная школа диэн тэриллэн Оттон үлэтэ тутулла бүттэҕинэ, үллээн ким ырата күүскэ, үһүс школа уонна дюша күскүлүү олорор. Ол курдук аны школа бокса эмиэ бэккэ олорор. Онон итинник үс олороччуттары тэрилиир улахан тэрилтэ баар буолла. Аны улахан дьоммутугар эмиэ күүскэ дьарыктаныахпытын наада. Мундан асаккалара онон буолана итиннэ кыахтар биһиэхэ биир наада үрдэ элбэхтэр. Харыллар кыахтар диэн. Онон уонна итини толору туһаныахха наада. Уонна күрэхтэһии манна Үөһээ Бүлүүгэ буоларын элбэҕи иһиэххэ, иһиэхтээхпиттэн хорук туруорабыт. Ол курдук быһырыыга, быйылгыга үһүбэлистии үһүбэлэҥ ыттыы баттыбыта дьүгэр. Туохха? Чэпчэкитик. Аа, ыттыыр да. Аа, оттон ырааҥҥа тэтэрүктэ да. Аа, оһобой. Хас сыллар буолар? Бэс ол бэс ыйын уһаччыс уонаас күннэригэр Үөһээ Бүлүүгэ республиканскай чэпчэки атлетикаҕа Чэпчэки атлетика диэн королева спорта дииллэр. Туох баар көрүҥ барыта баар. Сүүрүү хас да көрүҥэ, ыстаҥа. Үрдүгү ыстаныы, уһуну ыстаныы, ведро барылыта, молот барылыта, копье барылыта буолан буолар көрүҥнэрэ. Ону маана үрдээх, күстээх күрэх буолан турар. Онно элбэх кигилейһаныгын аарасы үһэ үлэлэрэ буолуохха атынааҕы уустук бары кэлэллэрэ буол көрө. Тойо хоннук бырааһынньык манна буолбатар ааттаар. Онон биир улахан илиибит ол буолар. Онон бу быйылгы ылга спортивнай идеялары Дьөгүр Васильевич Капсиева мин буолантан бу кыайбыт хоппут спортсменнары бу чулуу спортсмен аатын бу дьону барыларын бэйэм ааппыттан уонна улуус дьаһалтатын аатын эмиэ ититик синигаардылыыбын. Өссө салгыы бу дойдуга аатын аатата туруҥ диэн спорт диэн албан аат. Спорка идеинэн киһи күөн туттар уонна киэн туттар. Ким баарын диэн холоро биһиги хасайгы уоттарбыт кыйдахтарына бэйэбит кыйбыт курдук хараазы курсугу көнө түһэр, түспүт өрө түһэр уонна баажамада хаама киирэн барабыт. Оннук бата. Онтон оттора сахтарына хайдара ханаабыт түһэр. Гынан маан те спорка спарт диэн баар, подъем диэн баар. Онон холоро ол уонча жыл быһа бысталоо хотон-хотон-хотон хабылыкты хотон мантан бу кырдык хотурдуур син хасайга жолу ничего туохтаах оттон төттөрө тахса кэлэн буолар. Билигин аяк атын улуустарда үрдүнэр атар. Биирдэ бассааннар үрдүнэр. Ону бата. Онон үрдээн үһэ күйүппүттэн кэпсиэртинэр. Ото кыма колунуур тааны миһин кыйабыт диэн ханыыбыт. Онон холоро быһыр ыгынааны эти кубокка Отон командабыт сылы көстөр да, эмискэ чокомолмон буттара. Ол доллар бой бердилер. Чешен алган сылтыралар да этер. Гама иккис күннер үчү ыллаа оны коттарасына. Сен үчү ки оннар болуп бу. Бу олай калгаппыт. Киме даана мөхпаппыт, киме даана баппыт, бала кыахтарынан киисактар. Так, оннотон туох диир, гиирага, оны жоннаактык кыйайдыбыт. Кулук кыйыбыт, эмиэ үөрэнэ аалыбыт, гиирэ кыйбатахтарына кыырара хайабыт. Аны мастардыытыгар эмиэ үчүгэй доктор бааллар билэр баалбыт мастардыытыгар. Онно Новиков Виктор Костюкович улуу киһи бар. Онон муанача ичи курдук көрүҥнэринэн бу аныскы Манчаарыга бастыртаабыт оҕо. Аныскы Манчаары Таатта буолбут. Аслынан 2 yıl. Bir eski orada 3 2 yıl bu. 2 yıl. 2 yıl diğer bu. Ben ne donacağım kıyıktak bitti. Hatta şeymiş. Dok bakarım orta. Absolut çıkıyor bu kadar. Onu benim yine ondurucuna soyuklana bilingitten ondan soyuklana kıyıktık. Бэйэбит онно маны бэйэбит тэрийэ Бу дьиэни тутуу декатуда дьабыт, параллель дьарыктана дьабыт, параллель усасале дьабыт. Онно кыйыбыт еще спорка. Онно күрдээх күстээх напряжение буолта оһаҕана күүрүү ол курдук мен буолуохтаах. Оҕома бу билигин арый чэпчэки оҕус буол дии. Бэйэбит тэрийээччи буолаппыт билигин чэпчэки оҕус буолуохтаах кыйабытыгар. Онно хайаан даҕаны диэн барыны түмсэн өйбүтүн ааны тохтолоохпун кыйыахпыт. Уонна бу хаҥа федерация барсаллыбыттарыттан астынны. Бу Егор Ильич Кирман федерация халаячыгынан эдэр тэрилтэ халаячыгын туратабыттан элбэх холор бу хастааны команда уже формулаахтар формулаах дьылын көрдүм хасаайдарга чуо формулаахтар оны кимнээхи формулаахтар да грейвтерге барды мастардаачыларга бар мастарга бар үс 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 үстерге бар үһенерге бар да пока үс бар аттардааны улалары болу диэн таайабын тойоканна уже до престиж буолар федерация уларын престижа спорттун престижа на форума хаангыластаахтар уонна уопсайынан биле биһиги спорт мөҥгө культураны ол дьону кытта ыһыаны манна киллэребит. Аҥардас дьону кыайар мотах бар. Биһиги холоро 5% бары культурнай дьоннор, 5% бары үрдээх туох дьоннор диэн өйдөбүл кириэхтээх хахаларга бурубай бар куһаама дьон кудуукка үрдээх эйэҕэс сайаҕас кэпсэтиини үчүгэй дьоннор диэн тиийиэхтээх буолар. Онон биһиги хахаларга абсолютно тахсан өссө үһэ тахсар кэһэллибин. Бу спорт нөҥө Онон буолана спорду бу өйдөөн, осознанно өйүүр деген деген билиҥҥи салалта. Уонна тахсыахтаах диэн хайаан даҕаны ол спорт аҥардасы спорт буолбатах, спорка дьарыктанар киһи ханнык баҕарар дьарыкка идиэлээх буолар. Ханнык баҕарар үлэҕэ-хамнаска оҕо да спордун дьарыктаммыт киһи син биир кыайыыга дьулуурдаах буолар, син биир тугу эрэ кыайар-хотор, син биир үлэ үлэтигэр хамнаһыгар үөрэр үчүгэй буолар диэн. Онон буолана бу Үөһээ Бүлүүгэ спорт туга мин биир күүскэ бара туруоҕа, өйөбүлэ уонна биһи Үөһээ Бүлүү хайаан да спортсмен курдук дьонноһон диэн. Билигин маҕана дьарыктыы спордун дьарыктыахха наада. Барыларын тустуу, барыларын боксер, барыларын сүүрүү, барыларын гиревик, барыларын массадаачы оннокуна дьэ дьэ хайдыхпыт. Дьиҥнээхтик дьэ төбөтүн оннугар туппут. Мин хаанар этин турабын бу. Хахалары биир көлүөн аҕыйах сыл киһи авторитетнай оҥорор нууччаларга иһибит. Ону хайдах анаан дииллэр. Обязательно барыларын хаха уолу хайаан тустууга эбэтэр бокса хайдыахтаах. Обязательно 5 сыл диэхтаах оскуола дьаркымыгар. Оччоҕуна биир да хаха биир да омуктар чугахтар буолбатар. Барыларын хутуктарын даҕаны туохтан кыйахтар да диэбит. Ону бу да киһи бу киһи ону кэпсээн өйө суох акаары киһи курдук миэнэ эппиттэр. Дьиҥинэн туох акаары киһи аан эппит Иннээх ыччаттарга ол биир ол баар эр киһи кыргыһыҥҥа ону биһиги умнуохтаах. Билигин сир буола турар туохха военная операцияҕа эмиэ ыччаттар уһа аяқтар дии. Огома били барбыт ыччаттар бары мыһыды оту, бары кыана ыччаттар бараллар. Онон спорт имиир туһалаах диэн. Онон спорт инникилээх, ону биир спорду үөрэтээхпит диэн этэбин. Уонна бары бу олорор дьону бары өйүүгүт. Онтон осознанно бу тэрилтэ салайааччылара, нэһилиэк баһылыктара дьэ дьиҥнээхтик өйдөөн туран наадалаах диэн өйдөтөххүтүнэ хайдыаҕа уонна чөл олохтоох, кыахтаах дьон буолуохпут диэн биһиги хахалар уопсайынан диэн бэйэм баҕарынан сирдэрин. Өссө барытын кэлэн хаҥа аһылынан биһиги албан аатаас бу улаар олорор аатырбыт тустуукпут республика биир чабырҕай тугар тустууга Тойҕарайааҥҥа уонча сыл иннинэ өлбөтөххө олорор. Онон буолана бу Иванов Валерий аттыгар ол икки били таһаана дьон ыканаан икки хайа Үчүгэй онон буолана билигин спортсмен буолла популярный киһи барыта билэр көрөр убаастыыр диэн. Өссө да барытын эҕэрдэлиибин. Ону дьоллоох уйгулаах этэҥҥэ буолуоххайын. Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр спорт сайдыытыгар уонна чөл олоҕу тарҕатыыга бэриниилээх үлэлэрин иһин үрдүкү наҕараадалары туттарыыны саҕалыыбыт. Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спортка министерствотын 1218 нүөмэрдээх уурааҕынан Саха Республикатын физическэй культуратын уонна спордун бэтэрээнэ түөскэ кэтэрбили уонна махтал сурук туттарыллар Иванов Семен Егоровичка, Российская Федерация гиирэ спордун маастарыгар кандидат, Манчаары оонньууларын призера, Чебоксар куоракка ыытыллыбыт гиирэ спордун чемпионатын кыттыылааҕа, наҕарааданы тутар Далыр нэһилиэгэ муниципальнай тэрилии баһылыга Иванов Георгий Егорович. Саха сирин спорт төрүт көрүҥнэрин уонна оонньууларын Сахаада спорт ассоциациятын сэтинньи ый 9 күнүнээҕи 16 нүөмэрдээх биригээһигэр олоҕуран хапсаҕайдаһан тустууга спорт маастара буолбутун туоһулуур 168 нүөмэрдээх удостоверениенан уонна төскө кэтэр бэлиэнэн наҕараадаланар Николаев Руслан Русланович, Манчаары оонньууларын боруонса призера Петр Алексеев бирииһигэр өрөспүүбүлүкэ чемпионатын 16 сааһыгар призера Василий Иннокентьевич Степанов-Бучгурас, Владимир Ефремов, Никита Константинович Докторов Бычырдаан турнирдарын чөмпүйүөнэ, Саха сирин норуоттарын спартакиадатын үрүҥ көмүс призера. Саха Өрөспүүбүлүкэтин хапсаҕайга федерациятын кубогын икки төгүллээх кыайыылааҕа. Саха сирин спорт төрүт көрүҥнэрин уонна оонньууларын Сахаада спорт ассоциациятын сэтинньи тохсус күнүнээҕи 16 нүөмэрдээх бирикээһигэр олоҕуран, хапсаҕайдаһын тустууга спорт маастара буолбутун туоһулуур 173 нүөмэрдээх удостоверениены уонна түөскэ кэтэр бэлиэннэн наҕараадаланар Степанов Владимир Степанович. Василий Иннокентьевич Степанов Буучугурас бирииһигэр хапсаҕайдаһын тустууга өрөспүүбүлүкэтээҕи турнирдарын призера наҕарааданы тутар Кырыкый нэһилиэгэ муниципальнай тэрилии баһылыга Сергеев Сергей Яковлевич. Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр спорт сайдыытыгар уонна чөл олоҕу тарҕатыыга бэриниилээх үлэтин иһин Саха Өрөспүүбүлүкэтин физическэй культура уонна спортка министиэристибэтин махтал суруга туттарыллар Тойтонова Люция Спиридоновнаҕа Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон баһылыгы солбуйааччы Хотугу Многоборье Федерациятын бэрэссэдээтэлэ. Саха төрүт остуол оонньууларын сайдарын туһугар бэриниилээх үлэтин иһин Саха Республикатын остуол оонньууларын Федерациятын махтал суруга туттарыллар Тойтонова Люция Спиридоновнаҕа. Саха Республикатыгар физическэй культура уонна спорт сайдарын туһугар бэриниилээх үлэтин иһин Саха Республикатын маассабай спортка уонна физическэй культураҕа судаарыстыбаннай бюджетнай тэрилтэ бочуотунай грамотата туттарыллар Флегонтова Саина Максимовнаҕа оҕо спортивнай оскуолатын волейболга тренеригэр. Саха Республикатыгар физическэй культура уонна спорт сайдарын туһугар бэриниилээх үлэтин иһин Саха Республикатын физическэй массовай спортка уонна физическэй культураҕа судаарыстыбаннай бюджетнай тэрилтэ бочуотунай грамотата туттарыллар Паскачин Максим Семеновичка. Юрий Прокопьев аатынан үһүс нүөмэрдээх спортивнай оскуола иитэр үлэҕэ завуһугар. Улууска спорт сайдыытыгар сүҥкэн кылааттарын иһин Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон баһылыгын махтал суруга туттарыллар Васильева Күннэй Сергеевнаҕа Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларын кыайыылааҕа Саха Өрөспүүбүлүкэтин голболга уонна чэпчэки атлетикаҕа призера. Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон баһылыгын махтал суруга туттарыллар Бабаранов Леонид Анатольевичка, Россия уонна Саха сирин олорон эрэр волейболга чемпионаттарын призера. Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон баһылыгын махтал суруга туттарыллар Терентьев Харлампий Николаевичка Россия олорон эрэн волейболга чемпионатын Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларын уонна ядро быраҕааһыҥҥа турнир призерыгар. Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон баһылыгын махтал суруга туттарыллар Львов Львов Эрсан Семеновичка. Олорон эрэн волейбол, чэпчэки атлетика Саха Республикатын пауэрлифтиҥҥа первенствотын кыайыылааҕа. Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон баһылыгын махтал суруга туттарыллар Илларионов Гаврил Христофоровичка, Кэнтик нэһилиэгин спорт инструкторыгар. Үөһээ Бүлүү улууһун баһылыгын махтал суруга туттарыллар Васильев Роман Владимировичка, Боотулуу нэһилиэгин спорт инструктора, волейбол командатын тренерэ. Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон баһылыгын махтал суруга туттарыллар Хоппоторов Матвей Матвеевичка, Дүллүкү нэһилиэгин спорт инструктора. Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон баһылыгын махтал суруга туттарыллар Спиридонов Сергей Григорьевич, төрүт национальнай спорт көрүҥнэрин көрүҥэр кылаатын иһин номинация кыайыылааҕа, СССР киирэ спордун маастарыгар кандидат, Саха СССР киирэ спордун маастара, Манчаары оонньууларын икки төгүллээх чемпиона, Сахаада спорт лауреата. Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон баһылыгын махтал суруга туттарыллар Неустроев Андрей Иннокентьевичка, Саха Өрөспүүбүлүкэтин ат спордун бастыҥ тренера номинация призеригэр наҕарааданы тутар Үөһээ Бүлүү улууһун баһылыгын бастакы солбуйааччыта Семен Анатольевич Михайлов. Үрдүкү наҕараадалары туппут дьоммутун эҕэрдэлиир Марианна Хобусарова Алгыстаах айан Айсен Кысылбаеков тыллара уонна музыката. 2022 сыл түмүгүнэн Саха Республикатын Федерациятын Кубогар Үөһээ Бүлүү улууһа хотугу многоборьеҕа муҥутуур кыайыылаах. Хапсаҕайга уонна гиирэ спортугар бочуоттаах иккис миэстэни ылан Үөһээ Бүлүүбүтүн ааттаттылар, үөрүүбүтүн үксэттилэр. Кыайыыны туоһулуур кубоктары тута үрдүкү сыанаҕа тахсар Үөһээ Бүлүү улууһу муниципальнай оройуон баһылыга Владимир Семенович Поскачин. Эһиги дохсун ытыс кыттыһынан сыанаҕа ыҥырыллаллар. Хотугу многоборьеҕа Федерация Кубогын хаһаайыттара Григорьева Раиса Васильевна, Хотугу многоборье сүрүн тренера Борисова Валентина Алексеевна, Санникова Антонина Валерьевна, Чоросов Аян Сергеевич, Морфунова Ванесса Ивановна, Мандаров Эльдар Прокопьевич, Андреева Анесса Андреевна, Николаев Евгений Сергеевич, Потапов Егор Анатольевич, Абрамова Даяна Петровна, Михайлова Любовь Яновна. Күндү доҕоттор, өссө төгүл дохсун ытыс тыаһынан эҕэрдэлии көрсүөххэйин. Хотугу многоборьеҕа Федерация Кубогын хаһаайыттара. Сүрүн тренер Хотугу многоборьеҕа Григорьева Раиса Васильевна. Улуустарыгар кыайыыны хотууну аҕалбыт спортсменнарбытыгар улуус баһылыгын эҕэрдэ суруга туттарыллар. Үтүө күнүнэн күндү Үөһээ Бүлүү олохтоохторо, баһылыкпыт Владимир Семенович, Люция Спиридоновна, Федерация председателэ, бука барыгытын кэлин иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Уонна бу этиэхпин баҕарабын, бу Хотугу Многоборье Кубогар кыайыыны ылбыппытыгар махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын оҕолорбор. Бастакы уочарат кинилэргэ этэбин, оҕолор тымныыны тымныы диэбэккэ, итиини итии диэбэккэ, 5 кыраадыс тымныыга, 4 кыраадыс итиигэ, таһырдьаттан киирбэккэ, улууспут туһугар диэн үлэлииллэр, эрчиллэллэр, кыайыыга тиийэллэр. Махтаныам этэ өссө кинилэр төрөппүттэригэр, төрөппүттэрэ оҕолорун өйөөн, өйдөөн, мэлдьи күүс-уох, кыах биэрэллэр. Уонна этэн тураммын, бу кубокпытын, грамотабытын улууспут баһылыгар Владимир Семеновичка кинилэр Владимир Семенович бу Үөһээ Бүлүү өрүү үөһээ диэн тыла биһиэхэ бука барыбытыгар сүрэхпитигэр олох түгэҕэр дылы тиийэн кыайыыны биһи хайаан да аҕалыахтаахпыт диэн сыаллаах-соруктаах күрэхтэһэбит. Ол гынан баран кини Владимир Семенович поддержката суох. Федерациябыт председателэ Люция Спирдоновна көмөтө суох. Спорпут начальниктара Василий Тихонович, Егор Алексеевич көмөлтөтө суох биһи иһин биир кыайыыны хайдах талбаппыт. Онон кинилэргэ барыларыгар барҕа махталбын бэйэм, оҕолорум, төрөппүттэрим аатыттан этэбин. Саха Республикатын Хотугу Многоборьеҕа ылыллыбыт Федерация күн көмүс солотуулаах Кыайыы Кубога туттарыллар Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон аҕа баһылыгар Владимир Семенович Поскачиҥҥа. Улуустарыгар кыайыыны-хотууну аҕалбыт спортсменнарбытыгар улуус баһылыгын эҕэрдэ суруга туттарыллар. Григорьева Раиса Васильевнаҕа, Хотугу многоборье сүрүн тренеригэр Борисова Валентина Алексеевнаҕа, Санникова Антонина Валерьевнаҕа, Эҕэрдэ сүрүттүттэриллэр Санникова Антонина Валерьевнаҕа. Наҕарааданы тутар эдьиийэ Юлия Рудольфовна Петрова. эҕэрдэ суруга туттарыллар Чорусов Аян Сергеевичка. Улус баһылыгын эҕэрдэ суруга туттарыллар Морфунова Ванесса Ивановнаҕа. Улус баһылыгын эҕэрдэ суруга туттарыллар Мандаров Эльдар Прокопьевичка. Улус баһылыгын эҕэрдэ суруга туттарыллар Андреева Анесса Андреевнаҕа. Улуус баһылыгын эҕэрдэ суруга туттарыллар Николаев Евгений Сергеевичка. Улуус баһылыгын эҕэрдэ суруга туттарыллар Потапов Егор Анатольевичка. Улуус баһылыгын эҕэрдэ суруга туттарыллар Абрамова Даяна Петровна. Улуус баһылыгын эҕэрдэ суруга туттарыллар Михайлова Любовь Яновнаҕа. Күндү доҕоттор, өссө төгүл кыайыыны хотууна албыт Үөһэ Бүлүү хотугу Новогорье сүрүн хамаандатыгар ытыс тыаһын бэлэхтиэхэйин. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Хотугу Многоборьеҕа ылыллыбыт федерация күн көмүс солтуулаах Кыайыы Кубога туттарылынна Үөһээ Бүлүү улууһун аҕа баһылыгар. Күндү доҕоттор, эһиги дохсун ытыскыттыһынан сыанаҕа ыҥырыллар Саха Республикатын гиирэ спордун федерациятын бочуотта иккис миэстэлээх хаһаайыттара Савинов Илья Ильич, гиирэ спордун федерациятын председателин солбуйааччы. Күндү доҕоттор, тыл бэриллэр гиирэ спордун федерациятын председателигэр Савинов Илья Ильичка. Убаастабыллаах бүгүҥҥү дьоро киһи кыттыылаахтара, убаастабыллаах улуус баһылыга Владимир Семенович уонна 2021 сылга биһиги улууспут аатын үрдүктүк туппут биһиги күүстээх, быһый уолаттарбыт, кыргыттарбыт өссө төгүл бу бүгүҥҥү чемпионнар баалларын күнүнэн федерация, гиирэ федерациятын аатыттан, именно Ньургун Викторович аатыттан уонна бу гиирэннэн дьарыктанар ыччаттар ааттарыттан эһигини өссө төгүл эҕэрдэлиибит көҥүллэр. Оттон манна баҕар өйдүөххэ суол иһин Этээри бу мин гиирэ федерациятыттан быйылгыннан тохтоотум, 13 сыл үлэлээн баран. Онно бу саҥардыы бэрээдэгинэн Саввин Ньургун Викторович диэн саха тутуу генеральнай дириэктэрин талбыппыт. Онон бу уолга мин үөрэ-көтө эстэпиэтэбин туттарбытым. Быйыл бу киһи кэллэ кэлээт бу гиирэ хамаандатыгар күүрбэччэ киһиэхэ үчүгэй спортивнай форманы Якутскайга баар. Таҥас диэн ааттаах да өйдөөбөтүм. Онно тиктэрэн аҕалан биэрбитэ уонна бу баралларыгар, бу Намҥа федерация кубогар баралларыгар кээс тылын эппитэ, дьэ баран үчүгэйдик кыттыҥ, кыаххыт баарынан диэн. Оттон баарын Владимир Хемилевич бэйэтин этии диэн эппитин курдук, ханнык баары успуорт подъемнаах, үөһэ таххардаах, ол үөһэ таххыыта диэн биһиги федерация кубогын сэттэ төгүл ылбыппыт, уонна икки кубога үйэ аарта хоро хаалларан турабыт. Уоннаттан бу иккитэ бу үстэ да үөһэ Бүлүүгэ уонна ханна Чурапчыга уонна бу Горнай Манчаарытыгар эмиэ команданан бастаан турабыт. Гиирэ спортаттан, атын спортаттан эмиэ сүрдээх ыарахан спорт быһыылаах директоры отур көрдөххө. Онон бу ыараханы наһаа көтөхпөлөөн бараннар, онно чиэс, бочуот, хайҕал, махтал иилеттон кыайын күрэхтэн атын спорду көрдүүрдэлээхтэр эбит быһыылаах диэн онньугунан бу хоро уоттарбыт именно бу биһи командабыт иилэ хаалаан дьутуаттар хорохторо атын спорка баары, хорохторо күдүөк буолан бараннар, бу кэнники кэмҥэ биһиги гиирэ спорда бу холобур республикаҕа таһыма арый үһэ командата таһыма арый түһэн сылдьыбыт кэмигэр ити бу Ньургун Викторович кэлэн үлэтин хаҕалыырыгар бэлэх курдук биһиги Виктор бу соһуччу бараннар Нам федерация кубогар бараннар онно миэстэлэһэрбит биллибэт дии баран бу иккис миэстэни соһуччулаан кэллилэр. Манна бу этиэххэ наада, манна сүрүн холобур хамаанда эрчиллэн, Ньукулай хамаандалаах хамаанда эрчиллэн, илигин таһынан үс нэһилиэккэ филиаллар аһыллыбыттара. Харбалаахха, Дүллүкүгэ уонна Далырга. Олор үлэлэрэ, хамнастара бу холобур дальнейшем үөһээ Бүлүүгэ киирэ хайдарыгар хуолталааҕын уонна наадалааҕын биллэрдилэр. Инньэ гынан бу малартан барбыт уолаттар бүгүн өссө бу Модун кубогар эдэр ыччаттарга буолар туохтарга баран көрдөрүөхтэрэ, эдэрдэрбит таххан эрэллэр диэн этиэх наада. Уонна командабыт бомбардирдара Савина, Миша, Мохолев, Михалев, Дима балар эмиэ дьон бэйэлэрин эрчиллэр баҕаларын биллэрэн туолар аныгыскы буолар Манчаарыга онно билэннэрин тылларын биэрэн турар. Онтон Үөһээ Бүлүү хамаанда эппиттэрин курдук бу биир да легионера суох гиирэ спордугар бу аныгыскы Манчаары өтөр эмиэ бэйэтин аатын ааттатыа диэн биһиги Владимир Хеминевтиин эрэлбит улахан. Онон бу кубогы үөрэ-көтө Ньургун Викторович ааты уонна бу Үөһээ Бүлүү бу хамаандатын кини Викторын ааттарыттан туттарарга көҥүллээх. Саха Республикатын киирэ спордугар ылыллыбыт Федерация Кубога туттарыллар Үөһээ Бүлүү улууһа муниципалитетын аҕа баһылыгар Владимир Семенович Поскачиҥҥа. Күндү доҕоттор, эһиги дохсуну тускыттыһанан сыанаҕа ыҥырыллар Саха Республикатын хапсаҕайдаһын тустууга федерациятын бочуоттаах иккис миэстэлээх хаһаайыттара Николаев Иван Егорович, хапсаҕайдаһын тустууга федерация председателэ. Иван Егорович Николаевка тыл бэриллэр. Убастабыллаах Владимир Семенович, убастабыллаах спорду эҥэрээччилэр, спортсменнар, баһылыктар. Так, бу ааһан эрэр сыл ахсынньы 17-18 күннэригэр Аллараа Бэстээх Аллараа Бэстээххэ Хүбү бэһис төгүлүн ыытыллыбыт Хапсаҕай Федерациятын күрэхтэһиитигэр Үөһээ Бүлүү хамаандата иккис миэстэ ылар иһистэ. Эҕэрдэлээн биэрэн Хапсаҕайдарбын. Уонна бу бу күрэхтэһии Хүбү бэһис төгүлүн ыытыллар тоҕус сыллаахтан ыытыллыбыт Үөһээ Бүлүү хамаандата 2006 сыллаахтан инники үс миэстэ иһиттэн түспэккэ иһин баччааҥҥа диэри кэллэ. Ону холоннук күдээн көрдөхпүтүнэ, Владимир Семенович Кириллович 5 сыллаахтан бөһүөлэги халайыаҕыттан, улууһу халайыаҕыттан бу 206 сылтан ыла бэттээх хапсаҕай уонна спорду өйүүрүн көрдөрдө диэн этиэххэ наада. Адлан Михаил. Үһэ Бүлүү ол курдук 2006 сылтан уопсайа сэттэ төгүл бастакы миэстэ, ол иһигэр түөртэ субуруччу бастаан уонна элбэхтэ иккис, үһүс миэстэлэри ылан кэллэ. Onun иннинэ туран холоро былырыын Таатта улууһугар буолбут Хапсаҕай Федерациятыгар Үөһээ Бүлүү хамаандата аҕыс миэстэ аҕыс хамаандаттан ахсыс миэстэни ылбыта. Быйыл уже финалга кииристибит. Олох үчүгэй көрдөрүү дьаһаныбыт. Иннинэн туран эһиилги буолар Кубок Федерацияны Үөһээ Бүлүүгэ ыытарга күүстээх үлэни ыытыахха диэн этии киллэрэр. Онон барыгытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан илии эҕэрдэлиибит, дьоллоох буолун, доруобай буолун уонна бу хапсаайынан дьарыктанар уол тылбытыгар Увар Егоровичка, Платон Егоровичка, Павел Павел Васильевичка бараларыгар, хапсаайчытыга бараларыгар ити истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Уонна бу быйылгы үөхтиигэ маннык форма тиктэммит. Тэтим тэтим диэн фирма оҥорбут маннык көмүкү буолан телевизорынан үөһээ били олох үстэрдэ. Инен доронтан Владимир Семеновичка бу икки миэстэ ылбыт кубокпытын туттарбытын көҥүллээтэ. Саха Республикатын хапсаҕайдаһан тустууга ылыллыбыт Федерация Кубога туттарыллар Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон аҕа баһылыгар Владимир Семенович Поскачиҥҥа. Да, бизе хеппилигин тахсайдыбыт оон Николаева салайааччыта Николаев Иван Егорович бу Үөһээ Бүлүү бөһүөлэгэр бастакыннан асфальт суох сиригэр асфальт заводун үлэлэтэн асфальты уурбут уура сылдьар киһи тэрилтэ салайааччыта. Кини баар буолан бу Үөһээ Бүлүүгэ билигин бэс тахса километр улуусу тахсаарлаах. Өссө салгыы асаалаһын үлэтэ күүскэ барыахтаах диэн саныыбыт уонна бу улахан тэрилтэ, кыахтаах тэрилтэ хапсаҕай эфир астыылыта дьоһуннаах дьыала. Онон салгыы өссө бу хасаайыттан биһиги элбэҕи күүтэбит. Хаамай биир таптыыр көрүҥмүт буолар. Бучугурастан хаалаан, Бучурдаантан, Мордьоноҕоптон хаалаан туох баар бу күүстээхтэрин ааҕа билэбит. Хапсаайдыттары. Онон буолана бу Хапсаҕай Федерацията үөһээ Бүлүүгэ уруола улахан диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Онон бу Иван Ивановичка итини форма биэрбитигэр өйүүрүгэр махталбын тиэрдэбин. Күндү доҕоттор, уруйдуу айхаллыы көрсүөҕүн хамаанданан сахалыы төрүт көрүҥнэригэр Боотурдар оонньуулара республикатааҕы турнир кубогын кыайыылаахтарын, Үөһээ Бүлүү боотурдарын кыайыыны аҕалбыт биһиги эдэр ыччаттарбытын Солоконов Владимир Владимирович, Ботуев Айсен Гаврильевич, Бүлтээсов Айхал Афанасьевич, Мород Баппаҕай Викторович, Николаев Сергей Николаевич. Улууспутугар кыайыыны хотуну аҕалбыт спортсменнарбытыгар улуус баһылыгын эҕэрдэ суругун туталлар. Ботуев Айсен Гаврильевич. Мород Баппаҕай Викторовичка. Эҕэрдэ сурук туттарыллар Николаев Сергей Николаевичка. Микрофон бериллер. Болдуктар ойнуларын бир сүрүн ойночутугар Ботуев Айцен Гаврилевичка. Владимир Семенович. На Курутун үһә өлүбүт атын өрүү атата турук биттен Әлдәнчеден на барыгытын кэлэн иһэр хаҥа сылынан аҕаддалиибит спорду таптаан өйөөн манна дьарыктанан. Ботуктар ойнулара турнир муҥутуур кыайыылаахтарын кубога кубогын тутта Үөһээ Бүлүү улууһун баһылыга Владимир Семенович Поскачин. Сыанаҕа ыҥырыллаллар Саха Республикатын эдэр ыччакка хапсаҕайдаһын тустууга муҥутуур кыайыылаахтара Васильев Васильев Олимпий Рустанович, Терентьев Нюргун Егорович, Сергеев Иван Николаевич, Ботуев Айцен Гаврилевич, Могот Ваппагай Викторович, Николаев Сергей Николаевич. Улуустарыгар кыайыыны хотууну аҕалбыт спортсменнарбытыгар улуус баһылыгын эҕэрдэ суруга туттарыллар Васильев Олимпий Рустановичка. Терентьев Нюргун Егоровичка. Үөһээ Бүлүү улууһун баһылыгын махтал суруга туттарыллар Ботуев Айсен Гаврилевичка. Махтал сурук туттарыллар Баппагай Марот Викторовичка. Хардатыл бериллер Николаев Сергей Николаевичка. Үөһээ Бүлүү биир дойдулаахтарым үтүөгэһини барыгытын кэлэн иһэр хаҥа дьылынан. Үөһээ Бүлүү өрүү үөһээ буоллун. Онно Үөһээ Бүлүү хасаайа айдарын туһугар. Күндү доҕоттор, кубогы тутта Владимир Семенович Поскачин эҕэрдэлээн биэрэхэй. Күндү доҕоттор, өссө төгүл махтанан биэриэҕин биһиги киэн туттар спортсменнарбытыгар. Республика түмүктүүр федерация кубогар кыайбытын кый кый кыайбыт ыраах быстах военнай операцияҕа сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар аныыбыт. Улууспутугар үрдүк ситиһиилэри уону кыайыылары аҕалбыт спортсменнарбыт ааттарыттан биһиги бу ыраах военнай операцияҕа сылдьар дьоммутугар сэргэбитигэр уолаттарбытыгар аныаххайын. Уонна инньэ диэн тураммыт Үөһээ Бүлүү ылбаҕай ырыаһыттарын бу үрдүк сыанаҕа ыҥырабыт. Встанем, пока еще с вами мы живы, правда за нами. Там сверху на нас кто-то смотрит родными глазами. Ближе к ним станем. Станем пока с нами рядом Господь и истина с нами. Мы скажем спасибо за то, что победу нам дали. За тех, кто нашел свое небо и больше не с нами. Встанем и песню затянем. Встанем и сильнее груди наша вечная память между нами. Встанем, герои России останутся в наших сердцах до конца. Встанем и вспомним всех тех, кто в этом огне потеряли. Кто шел умирать за свободу, а не за медали. Я знаю, что мы обязательно встретимся с вами. Встанем и снова затянем. Встанем и бьется сильнее в груди наша вечная память между нами. Встанем, герои России останутся в наших сердцах до конца. Мы встанем, мы встанем, мы встанем. Встанем, и бьется сильнее в груди наша вечная память между нами. Встанем, герои России останутся в наших сердцах до конца. Күндү доҕоттор, устар военнай операцияҕа ыытар биир дойдулаахтарбытыгар, уолаттарбытыгар, эрэллэрбитигэр кэлэр сылга кыайыыны хотууну аҕалан дойдуларын этэҥҥэ булалларыгар баҕарыаххайыҥ. 2022 сылга нэһилиэнньэни маассабай спорка, чөл олоххо көҕүлүүр сыаллаах улуус киинин тэрилтэлэрин икки ардыларыгар комплекснай спартакиада тэриллэн ыытылынна. Күндү доҕоттор, 2022 сылга ыытыллыбыт комплекснай спартакиада түмүгүнэн кыайыылаахтары наҕараадалааһыны саҕалыыбыт. Эҕэрдэлииргэ уонна наҕараадалары туттарарга сыанаҕа ыҥырыллар Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон спортка уонна физическэй культураҕа управлениетын муниципальнай бюджетнай тэрилтэ салайааччыта Николаев Егор Алексеевич. Үтүө киэһэнэн, күндү бүгүҥҥү мероприятие кыттыгар бит. Бу биһиги спортсменнарбыт, уонна биһи аҕа баһылык Владимир Семенович, Николай Николаевич, уонна спорт федерацияларын председателлэрэ эһигини кэлэн иһэр Саҥа дьылынан уонна бүгүҥҥү бу чемпионнар бааллара ыытылла туралларынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбит көҥүллэр. Та бу ааһан эрэ сыл кырдьык үрдэ элбэх спорка Үөһээ Бүлүү улууһугар ситиһиилэрдээх түмүктэннэлэрэ. Ол курдук бу ааспыт сылга основном оттон биһиги күрэхтэһиилэрбит бу Бороҕоҥҥо ыытыллыбыт ахсыс спортивнай оонньууларга сүрүннээн анаммыта. Та ол курдук күрэхтэһии сыл хайа саҕаланыаҕыттан барыта бу элбэх күрэхтэһиилэргэ элбэх отборочнай күрэхтэһиилэр ыытыллыбыттара, онно элбэх спортсменнар дьарыктаммыттара, кинилэр онно кыттыыны ылбыттара, элбэх сбордар барбыттара. Оннуттан бу Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальный оройуон Владимир Савич Поскачи салалтатынан уонна бу спорт управление салалтатынан элбэх спортсменнар бу дьарыктананнар Үөһээ Бүлүү улууһун күрэхтэһиигэ көмүскээбиттэрэ. Финалга сайын ытыллыбыт, бронга ытыллыбыт бу ахсыс спортивный оонньууларга Үөһээ Бүлүү спорт 12 көрүҥэр барыта 64 спортсмен бу күрэхтэһиигэ финалга киирэн улуус чиэһин ситиилээхтик көмүскээбиттэрэ. Оннуттан бары телевизорынан элбэхтик көрбүт буолуохтаахпыт. Бу күрэхтэһиигэ биһиги спортсменнарбыт хайа көрүҥҥэ билиҥҥи күҥҥэ үчүгэй туруктаахтарын онно бары телевизорынан көрбүппүт. Ол курдук чэпчэки атлетикаҕа бу күрэхтэһиигэ биһи сүүрүктэрбит үһүс бириистээх миэстэни ыланнар кубогынан нараалламмыттара. Так, ону эргэ көҥүл тустууга туох да үрдээх үчүгэй ситиилэр буолбуттара. Ол курдук 12 дьаһантан барытыгар путевка ыламмыт 12 бу улуус ыспасыбаннара бары дьаһаҥҥа барытыгар улуус чиэһин көмүскээбиттэрэ. Оннуттан бэйэлэрин кыахтарынан бу атын көрүҥнэргэ эмиэ үрдээх үчүгэйдик күрэхтэһиигэ кыттыбыттара. Так, ону эргэ биһиги оттон бу сахалыы национальнай көрүҥнэргэ бу урукку өттүгэр уонна билиҥҥи ылыттан бу биһи улууспут сахалыы тыыннаах буоларын быһыытынан элбэх бу көрүҥнэргэ ситиһиилэр баалларын билигин эһиги көрөн аастыгыт. Элбэх ситиһиилэргэ бу көрүҥнэн турар кубоктар бука барыттан үксэ бу сахалыы национальнай көрүҥнэргэ кэллэр диэн этиэхпитин баҕарабыт. Таа ол курдук республика чемпионатыгар хапсаҕайдаан тустууга Үөһээ Бүлүү улууһа бастакы миэстэни хамаанданан ылбыта. Таа онтон алгыы бу мас тардыыта республика чемпионатыгар урут буолбатах ситии буолбута. Ол курдук хамаанданан түмүккэ төрдүс миэстэни ыламмыт бу урут хаһан даҕаны ситиһиллибэтэх ити мас тардыытыгар төрдүс миэстэнэн миэстэ кэлбитэ. Таа оны эргэттэн бу биһиги атын да көрүҥнэргэ бу муччу дуобатыгар да буоллун аан дойдуга тиийэ үһээ бүлүүһэ билиннэ. Ол курдук Даяна Кондратьева Хаха сирин уҥуордаан Россия сүүмэрдэр ханастаабыгар киирэн Венгрияҕа ыытыллыбыт аан дойду кубогар бу муччу дуобатыгар эмиэ хамаанданнар бу бастакы миэстэни ылбыта туох да үрдээх үчүгэй биһиэхэ бу дуобакка эмиэ инники эрэллээхпитин көрдөрдө. Муна эргиттэн бу бары билэр курдук ааспыт сылга, бу ааһан эрэ сылга Владивосток куоракка Азия оонньуулар аан дойдутааҕы таһымнаах күрэхтэһиигэ Үөһээ Бүлүү улууһуттан үс эдэркээн спортсменнарбыт бараннар, онно туох да үрдэ бэйэлэрин кыахтарынан идиэлээхтик кыттан Үөһээ Бүлүү улууһун аататан кэлбиттэрэ. Да онтон халгыы этэр буоллаххыттан бу биһиги күрэхтэһиибитигэр барыта бу олоҥхо ыһыаҕа биһи улууспутун тоһүндаан тэрээһиннээхтик барбыта. Ол курдук аныгы олоҥхо ыһыаҕынан буолбакка культурнай уонна успуорт 19 көрүҥэр эмиэ үрдээх элбэх күрэхтэһиилэр буолан ааспыттара. Онно барыта сүүстэн тахса спортсмен кэлэн бу биһи икки күннээх олоҥхобут ыһыаҕын республикатын туох да үрдээх үчүгдүк киэргэппиттэрэ диэн эппитин баҕарабыт. Та оннуттан биир сүрүн миэстэни ылбыта бу туо үс иилээх хапсаҕай эмиэ биһи бэйэбит үһээ бүлүүлэр төрүттээбит күрэхтиибитин биһи республикаҕа олоҥхо ыһыаҕар көрдөрөн турабыт. Оннуттан махтаныам этэ нэһилиэк баһылыктарыгар бука барыта эһиги бириис туруораҥҥыт, бэһи бөҕөстөрө аҕалаҥҥыт, туох да үрдээх республикаҕа хаһан хатыламматах бу үчүгэй күрэхтэһии буолан ааспыта. Бириистэрэ даҕаны үчүгэйдэр этэ. Онтон сылы түмүктүү күрэхтэһиигэ кэлбитин курдук бу биһиги бу адаптивный спорка эмиэ тиби кэнники кэмҥэ туох да үрдээх үрдүк биһи оҥорбут дьарыктаналлар уонна улуус тиһэ көмүскүүллэр. Республика хастаабыгар киирэннэр бу Россияҕа тиийэннэр Үөһээ Бүлүү улууһун дорҕоонноохтук ааттаппыттара. Ол курдук ити баарын ылан ааспыт бу награждение ылбыт уолаттарбыт бу Хахайр хастаабыгар киирэн Россияҕа үһүс бириистээх миэстэни ыларга сүрүн төһүү күүс буолбуттара. Онон да биһи уолаттарбытын эҕэрдэлээн биэрэхпитин баҕарабыт. Ол эргиэн тэтизбитин курдук бу сылы түмүктүү күрэхтэһиилэргэ федерация кубоктара потенциальнай көрүҥнэргэ туох да үрдээх хатыгылаахтык хатыгылаахтык бараллар. Тау курдук барыта алта федерация кубога оонньонно. Ол онно биһиги оттон бу спортсменнар барытыгар алта көрүҥҥэ барытыгар күрэхтэстибит. Тау сыал-сорук турар биһиги этиллибитин курдук 25 сыллааҕы Таатта улууһугар ытыллахтаах күрэхтэһиигэ Манчаары оонньууларыгар биһиги билиҥҥиттэн билимнэнэммит билиҥҥи биһис астааппытын билиэхтээхпит уонна да хайдах турукка ыйдарбытын бары холонон көрүөхтээхпит диэн былааннаммыппыт. Ол да курдук оттон бу алта кубокка барытыгар баран кытынныбыт. Көрдөрүү орто диэханаада окуту этиллэр көрүҥнэргэ бу хотугу многоборьеҕа бастакы миэстэни ыллыбыт, хапсаайга иккис миэстэни ыллыбыт, гиирэ спордугар иккис миэстэни ыллыбыт. Мас тардыһыытыгар бу федерация кубогар 27 Яһаҥҥа барыта хамаанда хастаапка дьону туруораммыт, баран күрэхтэһэммит, бу аҕыс чулуу хамаандалар кытары биһи төрдүс миэстэни ылбыта эмиэ бу улахан ситиһии дии саныыбыт. Таагуна элгэ бу Хабылка хаамыскаҕа эмиэ ааспыт субуотаҕа баран күрэхтэһэн кэллилэр федерация кубогар. Онно эмиэ барыта 12 возрастка барыта күрэхтэстибит. Онно барыта 10 хамаанда кэлбит буолаана, биһи хамаандабыттан 7 миэстэ буолла. Так уонна аты оонньуутугар буркут түөрт федерация кубогар наһаа элбэхтик кыттыбат этибит уонна баран быйыл бу эдэр тренер кэлэн Айаан Чоросов бу хамаанда астаабын булан туруоран барыта эмиэ уонча спортсмены туруоран бу күрэхтэһиигэ бараммыт 10 хамаандаттан 12 хамаандаттан онус миэстэ буолан кэллибит. Ол даҕаны оттон бу итии диэн урукку өттүн үһээ күн күн бүгүҥҥэ ылы ата оонньуута хайдах даҕаны үчүгдүк кыаттарбакка турар. Отан аллаах тэринэн туһуонан сибээстээх буолу онон бу Айаан Чоросовка халгыы үлэтигэр биһи ситиини баҕарыаххайыҥ, оннуттан бу биһи ата оонньуутун инники таһаарыа диэммит эрэллээхпит. Так, оннуттан этэн тураммыт бу федерация кубогар ити этиллибитин кэлэр сылтан өссө үчүгдүк анализтаан көрөммүт күрэхтэһиилэргэ оттон биһи Манчаарыга сылынан соруктаан дьарыктаныахтаахпыт диэханыбыт. Та волейболга да хамсааһын тахсан эрэр диэханыбыт, та ол курдук биһи эдэркээн оҕолорбут ити Сайына Филиппова кэлэн биһиэхэттэн бу үлэлээн туох да үрдээх үчүгэй үлэлээн эрэр диэханыбыт. Оҕо спортивнай оскуолатыгар оҕолору волейболга эрчийэр. Ол курдук кини бу дьарыктыыр оҕолоро бараннар республикаҕа тиийэннэр бу кыра уолаттарга иккис миэстэ буолан кэлбиттэрэ. Онтон халгы икки уолбут республика хас сүрүн хастаабыгар киирэннэр Дальнай Востокка бу Биробиджаҥҥа тиийэн эмиэ волейболга күрэхтэһэн кэлбиттэрэ. Онон биһиэхэ билин даҕаны инникилээхпит диэнибит тренердэр баар буолтарына оннооттон ситиһии баар буолан диэн көрөбүт. Онон тренердэргэ оттон ньиҥискэ өттүгэр элбэх болҕомто уруохханаата диэн уонна бу төһө кыалларынан элбэх тренердэри ылан үлэлэппит буоллар көрүҥнэргэ эмиэ ситиһиилэр баар буолуохтара диэн мин мин бэйэм көрөбүн. Так халгыы 23 сылгыттан үрдээх элбэх адаачалар тураллар. Ол курдук улахан бу 23 сылы бары билиэхтээхпит. Бу спорт саха эриэтэриллибитэ 100 сыллаах үбүлүөйэ буолар. Онон кэлэр күрэхтэһиилэр бука барыта бу 100 сылга Саха эригэр спорт хамсааһына 100 сыллаах үбүлүөйүгэр ананыахтара. Так уонна этиллибитин курдук бу Азия оҕолор оонньууларыгар Саха эрэ хамаандатыттан сэмэй көрдөрүллэммитин бары билэн олороҕут. Ону эбээстэн биһиэттэн бу Ил Дархаммыт Асия Николаев биллэриитинэн, кини этиитинэн бу кэлэр үббэ ылга оҕо туга спартакиада ыытыллыахтаах бүтүн республика үрдүнэн онно билиҥҥэттэн эмиэ хамсааһын барыахтаах диэн ол курдук биһи оҕо спортивнай оскуолата онон бу бары оҕону иитэ дьону буолар быһыынан спортка сыһыаннаах дьонно буга бары оҕолорго эмиэ болҕомтуур охсулуннаана диэн барыта 27 көрүҥ бу спартакиадаҕа киирэн турар. Онон үрдээх бама үлэ күүтэр иннаттан биһи бу оҕо спортивнай оскуолатын тренердэрэ үлэлиэхтэрэ диэн манна эмиэ бэйэбит группабытыгар итиилээхтик кытыннарбыт диэммит баҕа ханаалаахпыт. Так, оны эргеттен бу кенар ылга ити эппитим курдук бу чэпчэки атлетикаҕа Саха Республикатын чемпионата Юнус будан ытыллар ытыллаары турар. Урукку төр Бүлүү улууһугар даҕаны урукку төр тыа нэһилиэктэр улуустарыгар хаһан даҕаны мин билэрбинэн бу чэпчэки атлетика улууста хаһан даҕаны чемпионат ыытылла иликтэр мин көрөбүн. Так, онон ити эбэтэртэн бу кэлэр хыл-хылга күрэхтэһиилэрбитинэн буолуохтара А категорияла Никита көстүүмүн доктора Бычытнаан ким тугар билиһигэр эмиэ күрэхтэһиибит ыытыллыахтаах ыытыллыаҕа. Так уонна бу Таурукку төрүттэн бу Манчаары спартакиада уонна спортивнай оонньууларга доруобуйаларын хааччахтаах дьоннорго күрэхтэһиилэр киирэллэр этэ биирдии көрүҥнэргэ. Ол быйылга кэлэр сылтан уох буолуоҕа диэн эттилэр. Ол оннугар бу хаҥас спартакиада бу кэлэр сылга доруобуйаларын хааччахтаах дьоннору кытталарыгар улахан спартакиада тэриллиэҕэ диэн былааннанна. Ол курдук кэлэр сылга сайыныгар Амма улууһугар бу спартакиада ыытыллыахтаах. Онно биһиги мүөттөн бэйэбит бу хамаандабытын буламмыт билиҥҥэттэн дьарыктыахтаахпыт диэнибин спорт бу көрүҥнэргэ эмиэ туох да үрдээх элбэх бу харахтарынан мөлтөх дьоҥҥо диэн кулгаахтарынан мөлтөх дьоҥҥо диэн уонна ити опорный двигатель аппараттары мөлтөх дьоҥҥо диэн барыта тус туһунан элбэх күрэхтэһиилэр тэриллэллэр. Оннуттан мен болҕомто уураммыт, үп-харчы көрөммүт бу спартакиадаҕа эмиэ биһи баар спортсменнарбытынан итиилээхтик кыттыахтаахпыт диэммит этэбит. Таахалгы оттон кэлэр ылга бу нэһилиэктэр кыттары уонна тэрилтэлэр кыттары спартакиада ыытыллыаҕа. Быйыл хомуйах өттөн хойутаан халаммыт кыайан үспүттээн нэһилиэктэр кыттары спартакиада ыыппатыбыт. Тэрилтэлэр кытталарыгар бу икки аҥаар ый быһаттан 11-12 көрүҥҥэ туох да үрдээх хатыылаах спартакиада буолан аастылар. Онон мин махтаныам этэ бу саҥа талыллыбыт федерация председателлэригэр, барыта 18 көрүҥэ бэйис федерация председателлэрин хаҥаттан таллыбыт. Так ол ити туга бастакы үлэлэрэ көстөн эрэр диэни ол курдук ити единая форманан да хааччыы болдун бу холоро улуус бюджета бары дьоҥҥо барытыгар кыайан тиийбэт. Бары спорт көрүҥэр онон биһи федерациябыт ыларбыт көмөлөрүнэн бу күрэхтэһиигэ биһи кэлэн тылтан бары бииргэ федерациябыт кытары бииргэ үлэлииргэ оттон биһи баҕа санаалаахпыт. Онон федерация председателлэрэ үлэлэ хамнастар ужаҕаланна. Довод федерацията бу Альберт Селецов бэйэтэ диганы предприниматель Довод федерацията буолбута. Кини уже номно бастакы күрэхтэһиилин үбүлээн бэйэтэ үп харчы уган бу Довод күрэхтэһиилин ыытан турар. Ити отто халгыы биир былаан онон турбу хас биирдии федерация бэйэтин билигэр спорт бары көрүҥнэригэр анаммыт көрүҥнэригэр күрэхтэһии ыытыахтаахтар. Уон отто командалары илиинэ формалыыбыт диэн бэйэлэрэ этэн тураллар. Так, онон бу барыга кэлиигэ даҕаны бу икки остуол тиэнигэр да буоллун, бу хабылыкка хаамыскаҕа да буоллун, федерациялар бу түрдээн оттон көмөлөстүлэр диэхлибит, бу такси да өттүгэр, онон бу күрэхтэһиилэргэ кыттыыбытыгар күүстэрэ көмөлөрө туох да үрдээх халгыы даҕаны үлэлиэхпит диэхлибит. Онон бу барыгытын кэлэн иһэр саҥа дьылынан кэлэн ылгаттан спорт өссө элбэх ситиилэринэн туһугар эйиэхэ махталбын тириэрдэбин. Күндү доҕоттор, 2022 сылга ыытыллыбыт комплекснай спартакиада түмүгүнэн кыайыылаахтары наҕараадалааһыны саҕалыыбыт. Үһүс бочуоттаах миэстэни ыллылар уонна 10 000 солкуобай суммалаах туоһу суругунан наҕараадаланаллар. Саха Өрөспүүбүлүкэтин судаарыстыбаннай баһаары утарар сулууспа 12 нүөмэрдээх Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай сулууспа этэрээтэ, салайааччы Виктор Константинович Новиков, Российскай Федерация ыксаллаах быһыыга министерствотын Саха сиринээҕи көрдүүр быыһыыр сулууспатын филиалын Үөһээ Бүлүүтээҕи подразделениета, салайааччы Алексеев Альберт Спартакович, солбуйааччыта Семенов Александр Иннокентьевич, Чыыс тэрилтэ, салайааччы Гурьев Григорий Юрьевич, Ростелеком аһаҕас акционернай общество Үөһээ Бүлүүтээҕи филиала, салайааччы Москвитин Александр Павлович, Үөһээ Бүлүү хаһыат автономнай тэрилтэ, главный редактор Семенова Кристина Афанасьевна, Николай Бойлохов аатынан оҕо искусство школата, директор Иванов Анатолий Валерьевич, Почта России Үөһээ Бүлүүтээҕи филиала, салайааччы Алексеева Татьяна Комнаровна холбоһуктаах тэрилтэлэрин бөлөҕүн үһүс бочуоттаах миэстэ хаһаайыттарын дохсун ытыс тыаһынан эҕэрдэлии көрсүөххэйиҥ. Күндү доҕоттор, холбоһуктаах тэрилтэ салайааччыларын аатыттан наҕарааданы тутар Валерий Савинов. Эҕэрдэлээбиттэй. Иккис бочуоттаах миэстэни ыллылар уонна 20 000 солкуобай суммалаах туоһу суругунан наҕараадаланаллар. Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон дьаһалтата, баһылык Поскачин Владимир Семенович, спортка уонна физическэй культураҕа управление, муниципальнай бюджетнай тэрилтэ, салайааччы Николаев Егор Алексеевич, муниципальнай баай-дуол комитета, салайааччы Филиппов Артем Владимирович, Үөһээ Бүлүүтээҕи үп управлениета, салайааччы Марфа Викторовна Игнатьева, история уонна этнография түмэлэ, салайааччы Сыбахов Петр Алексеевич, Кииннэммит бухгалтерия, салайааччы Прокопьева Ирина Викторовна, Хотун Бүлүү НВК Үөһээ Бүлүүтээҕи филиала, директор Адамов Александр Гаврилович, регистрационный палата, салайааччы Никифорова Евдокия Иннокентьевна, субсидия отдела, салайааччы Алексеева Екатерина Прокопьевна, статистика отдела, салайааччы Семенова Марианна Николаевна, Оазис тэрилтэ, салайааччы Александров Николай Михайлович, күндү холбоһуктаах тэрилтэ бука бары салайааччыларын бу үрдүк сыанаҕа ыҥырабыт. Холбоһуктаах тэрилтэлэр ааттарыттан наҕарааданы тутар Оазис тэрилтэ салайааччыта Александров Николай Михайлович. Бастакы бочуоттаах миэстэни ыллылар уонна 30 000 солкуобай суммалаах туоһу суругунан наҕараадаланаллар. Оҕо спортивная школата, муниципальный бюджетный тэрилтэ, салайааччы Уйгуров Павел Васильевич, Үөһээ Бүлүүтээҕи электростанция, салайааччы Алексеев Александр Пантелеймонович, Энергосбыт, салайааччы Кокорнов Маркел Маркович, 60 нөмэрдээх оҕо уһуйаана, Ильина Снежана Васильевна. Холбоһуктаах тэрилтэ салайааччылара баар буоллаххытына үрдүкү сыанаҕа тахсаргытыгар ыҥырабыт. Бастакы бочуоттаах миэстэни ылбыт холбоһуктаах тэрилтэ салайааччылара таҕыстылар. Эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ. Дьэ уонна өйдөбүнньүк хаачыстаҕа түһэбит. Улууспут аатын республикаҕа дорҕоонноохтук ааттата сылдьар спортсменнарбытын төрөөбүт төрүт нэһилиэктэрин аҕа баһылыктара эҕэрдэлии алгыс тылын аныыр. Сыанаҕа ыҥырыллар Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтэ муниципальнай тэриллии баһылыгын солбуйааччыта Михайлов Егор Владимирович, Нам нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыга баһылыгын солбуйааччыта Колдовской Аян Александрович, Тамалакай нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыга Иванов Петр Прокопьевич, Харбалаах нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыга баһылыга Платонов Константин Данилович, Хоро нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгын солбуйааччыта Петров Василий Тихонович, Далын нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыга Иванов Георгий Егорович, Дүллүкү нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыга Романов Николай Петрович, Балаҕаннаах нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыга Дмитриев Степан Иванович, күндү доҕоттор, нэһилиэкпит баһылыктара, ким эҕэрдэ тыл этэрин түргэн сүбэлэһэ охсуоххайын уонна микрофоҥҥа. Дьэ барайын эбит диэн буолла. Ытыктабыллаах Владимир Семенович, ытыктабыллаах уонна мустубут спортсменнар, спорду таптааччылар, эһигини Үөһээ Бүлүү өрөгөйүнэн биир хас да кубокка бастаабыппытынан, миэстэ ылбыппытынан, сахалыы сайаҕас истиҥ эрэх тылларынан аадырбын көҥүллээн. Инникитин даҕаны биһиги улууспут өссө даҕаны үөһэ кэрдиистэргэ тахха туруо, өссө даҕаны кыайыа-хотуо, Үөһээ Бүлүүнү Саха сиригэр эрэ буолбакка, бүтүн Россия күрэхтэһиилигэр аатырдыы диэн аастаах киһи быһыытынан алгыс тылбын тиэрдэммин көҥүллээн. Чэ, хапсаҕайдаһан Федерация Кубогар Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар икки балааннаахтан төрүттээх эдэр уолаттар кыттыбыттара уонна бу күрэхтэһиигэ иккис миэстэ таххалларыгар төһүү күүс буолбуттара. Онон бу бэйэбит төрүт нэһилиэкпит оҕолорун Александров Дьулуһу уонна Спиридонов Дениһи эҕэрдэлээн туран эрэн сэмэй сертификаппытын туран көҥүллээн. Маны таһынан мас тардыһыытыгар, гиирэ спордугар үһэ үлэлэр эмиэ иккис бириистээх хайысханы ылбыппыт. Онно эмиэ Балаҕаннаахтан төрүттээх Иванов Михаилга эмиэ сертификат туттаран көҥүллэ. Убастабыллаах Владимир Ильич, убастабыллаах спортсменнар уонна федерация хотуттара. Биһиги биһиги бу спортсменнар уох нэһилиэк нэһилиэк буотаҕа буолуо холобура иннигинэн биһиги туохпутун чиэспитин бочуоппутун көмүскээччилэргэ биһиги нэһилиэкпит аатыттан. кыттар улуус чиэһин көмүскээччи спортсменнарбытыгар кыракый эмэй сертификаттарбытын туттарбытын көҥүллээн. Биһи буоллаҕына билиги бастакытынан Кондратьева Даяна Александровна нуучча дуобатыгар спорт маастарыгар сертификат туттарабын буолла. Чэпчэки атлетика Григорьева Пелагея Николаевна. Таһынан Борисова Валентина Алексеевнаҕа. Егор Анатольевич. Михайлова Любовь Петровна. Абрамова Даяна Петровна. Күндү доҕоттор, Үөһэ Бүлүү сэлиэнньэтэ муниципальнай тэриллии баһылыга Силигиянов Максим Филиппович үрдүкү наҕараадатын туппут ыччаттарбытыгар өссө төгүл үрдүк ситиһиилэри баҕарыахайын. Убаастабыллаах Үөһэ Бүлүү олохтоохторо, ити баһылыкпыт, Астаах баһылыкпыт Степан Иванович эҕэрдэтигэр барытыгар кыттыһан туран, биһиги Хоро нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии нэһилиэгиттэн 10 чулуу спортсмеҥҥа киирбит Платон Егорович Савиновка сэмэй сертификаппытын уонна махтал сурукпутун туттарабытын көҥүллээн. Ытыктабылаах Платон Егорович, Хорун нэһилиэгин дьаһалтата депутаттара эйиин Хорун нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕун, сылын аайы ыытыллар сыл бастыҥ спортсмена анал аакка тустубут кэмнэр хаһыс да төгүлүн киирбиккинэн Хорун нэһилиэгэ сайдарыгар киллэрбит сүдү кылааккын бэлиэтээн туран ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Эн доруобуйаҕын харыстаабакка отучча сыл аан дойду, Россия, Саха сирэ араас күрэхтэһиилэрин көбүөрдэригэр ситиһиилээхтик кыттан төрөөбүт дойдуҥ аатын күргүөмнээхтик ааттаттыҥ. Ити үлэҥ элбэх сыраны, сылбаны, көлөһүнү эрэйэрин биһи бэркэ билэбит, үрдүктүк сыаналыыбыт, киэн туттабыт. Убаастабыла Былатыан Егорович, баҕарабыт чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, дьиэ кэргэҥҥэр баҕа санаа бастыҥын, үтүө санаа үтүмэнин. Иэйэхсит эҥэрдээх, айыыһыт аргыстаах, ыллыктаах ыраас санааҥ сан истин, үтүө сүбэҕинэн арчылыы-арчылыы сырыт диэн хоруҥ дьонун-сэргэтин аатыттан алгыспытын аныыбыт. Хоро нэһилиэгин муниципальнай баһылыга Альберт Александрович Иванов бэйэтигэр эрийэн ыыппыт кини биллэрин курдук Саха Республикатын оҕолорун сүрүн тренерэ. Онон бу кынньалагы билбэккэ оҕолорун эчиэһэйдэр буолан кыайан кэлбэтэ. Ону кини доҕоругар, атаһыгар Увар Егорович Тимофеевка туттарарбын көҥүллээн. Ардур. Хоро нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгын солбуйааччыта Петров Василий Тихонович эҕэрдэтигэр кыттыһан бука бары ситиһиилээх ыччаттарбытыгар эҕэрдэбитин аныхай. Дьоро киһиннэн убастабылаах Владимир Химинович, убастабылаах спортсменнар, федерация халайааччылара, коллегаларым эҕэрдэ тиэрдэбин бүгүҥҥү кыайыылаах, битиилээх спортсменнарбытыгар. Тон спорт, спортунан дьарыктанар диэн киһи тон дьоллоох киһи буолар, элбэх доҕордоох, атастаах, кыахтаах, чөл олохтоох, кырыһыбай спортивнай көрүҥнээх киһи буолар. Онон оҕолору оҕор тэхтэриттэн спортка уйан итэн таһаарыахайын, оҕолору элбэхтэ хайыахайын уонна онтон өссө ахтан ханаан бааран физрук учууталлары, физруктартан бу маннык спортсмен ситиһиилэр тахаллар, кинилэр оҕордоҕуттан дьарыктааннар бу оҕолор ханна хөптүбэйэхтэрин диэн хайысхаларын таһаараллар. Ол кэнниттэн өссө тренердэр бараллар, тренердэргэ эмиэ махтанан биэриэхэйиҥ, элбэх бу сыралаах үлэлэрин иһин бу дьоннорун кытта индивидуальный подход, элбэх бу дьоннору спортсменнары ситиһиигэ таһаарар дьоннор буолаллар. Инньэ диэн тураммын онтон бу Харбалаах нэһилиэк аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан бэйэм бу Харбалаах нэһилиэгин физкультура учууталын Ирина Яковлевна эҕэрдэлээн туран бу курдук наҕараада махтал оһоруппун уонна сертификаппын туттарабын көҥүллээн. Ирина Яковлевна быйыл үчүгэй соһуччу результаты көрдөрдө. Сыыспат буоллахпына кини Вахай мастер норматын толорбу тугун норматын толорор результатын көрдөрбүт буолуохтаах диэнибин. Уонна кини бэйэтэ үчүгэй баайдык кыргыттары дьарыктаан олох үчүгэй результаты көрдөрө сылдьаллар. Кинилэр эҕэрдэлээн биэрэхэй. Кини федерация игровой спорка иккис миэстэлээх буолар. Харбалар нэһилиэгэ муниципальный тэриллии баһылыгын эҕэрдэтигэр кыттыһан туран ситиһиилээх ыччаттарбытыгар эҕэрдэбитин аныхайын. Уонна республика призерун, Дальний Восток чемпионун, Россия призерун, бэйэбит уолбутун Иментон Муксунов Василий Петровиһы эҕэрдэлээн туран ити курдук награданан уонна 30 тыһыынчалаах сертификатынан эҕэрдэ туттарабын көҥүллээн. Онон кэбити кэтэн таарыах баран бу буолан бэйэти сиигэр минимент бэйэм кылааттаахпын диибин уонтан тақаланнара тигер кини физрукту сылдьаммын көрөммүн бу маска уйбутум бэйэтэ мен түшебай теннистиир эде оны теннис төттүө баран хаалыт оны биһим анна скакалкалаа жарым бу шедик жарыктан ылыппыт бата синни гына онтон кини манна руска үчүгэй көттүрүүлэр ылан маннык хитиһиге дейдэ онон барыгытын кэлэниэн хаҥа дьылынан икки үс сыл өссө үһэ үлэргэ өрөгөйдөөх, кыайыылаах, элбэх ситиһиилээх маннык дьэрэкээн эмиэ маннык кубоктары аҕаргытыгар барабын. Хаҥа дьылынан, хаҥа дьылынан. Үтүө киһини Владимир Иванович биир дойдулаахтарым кэлэн иһэр хаҥа дьылынан барыгыт иитии синигэр Онно мин нам нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан нам нэһилиэгин чулуу ыччаттарын, спортсменнарбын ыҥыртыырбын көҥүллээн. Акимова Мишия Владимировна. Степанов Емельян Николаевич. Батуев Айсен Гаврилович. Шалғанов Владимир Васильевич. Бүттәев Айхал Афанасьевич. Рожин Егор Евгеньевич. Павлов Андрей Егорович. Петров Алексей Андреевич. Онна биир ытыктыыр тренер Батуев Гаврил Сергеевич. Нам нэһилиэгэ муниципальный тэриллии баһылыга Кардашевский Александр Иннокентьевич махтал суругунан наҕараадаламмыт биһиги инники кэскиллэрбитигэр эҕэрдэбитин аныхайын. спортсмен ыччаттарыгар уруй айхал буолуохтун! Өссө төгүл Нам нэһилиэгин эдэр кэскиллээх спортсмен ыччаттарыгар ытыс тыаһын бэлэхтиэхэйин. Үтүө кэһинэн күндү биир дойдулаахтарбын, үөһээ бүлүүлэр, спортсменнар, бүгүҥҥү чемпионат баалларын дьоро киэһэтинэн уонна салаллан кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Инньэ диэн туран Бу быһый бөҕө бастакы баччаҥнаах истибэт эһиилээх эдэр спортсменнарбын Тамакаан спортсменнарын ыҥыран манна эҕэрдэлиибин көҥүллээх. Ньургун Терентьев. Ньургун Терентьев көҥүл тустууга киирээхтик кыттарга өссө да бу бэйэтин аатын ааттатыаҕа Мурат Папай. Мурат Папай быйыл эмиэ бэйэтин бэсэ көрдөрдө. Кэргэнэ сылдьар. Уонна тэдэр оҕолор. Үөһээ Бүлүү аатынан Киирэ спордугар Кубок Федерация Кубогар иккис миэстэни хамаандаҕа киирэн ылбыт Семен Семенов. Тапталлаах үөһэ Бүлүүбүт улууһун аатын киэҥ саарга аатырдар. Тамалакаан нэһилиэгиттэн төрүттээх биһиги спортсмен ыччаттарбытыгар ситиһиилэри баҕарыаххайын. Үтүө күннэн күндү Үөһээ Бүлүүлэр Владимир Семенович үөрүүлээх түгэн кыттыылаахтара. Барыгытын бу үүнэн эрэр кэлиэхтээх 2023 сылынан Далын нэһилиэгин дьонун-сэргэтин аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна онтон бу сүүрбэт кыһылга Үөһээ Бүлүү улууһун аатын ааттаппыт Далын нэһилиэгиттэн төрүттээх бэйэбит киэн туттар спортсменнарбын манна ыҥырарбын көҥүллээн барыларын туохтаан итинник эҕэрдэлээн манна баара аахтахпына уһуна бэрт буолуо. Спортивнай нэһилиэк ол курдук онтон маҥнайгыннан онтон биһиги баар туох титулуурабаннай норуоттар икки ардыналарынааҕы маастар үөһээ эн Далыр нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Дмитрий Махалеву манна ыҥырарбар көҥүллээх. Уонна оттон далырдар Урут тустуук этибит, уол-буоҕа онтон маастардарын туохтарын билигин ылла. Онтон тренер буоҕунан иһин кыратык тохтоох илдьибиппит улахан нэһилиэк тустууктара онтон били эппиккэ дылы иннэни хабахха хаайбаккын ол курдук күөрэйэн таххан эрэллэр үөрэбит биһиги ол курдук онтон биһиги кэлкилбитин Олимпий Васильевна Онтон хотугу многоборьеҕа биһиги манна эмиэ кэскиллэрдээхпит ыччаттар үүнэ түһэллэр олох үчүгэй Эльдар Мандаровы уонна Ваниса Макунованы ыҥырабын. Онтон Үөһээ Бүлүү аатын ааттаппыт баарын эппиттэрэ. 17 жыл федерация кубогын ала сылдьыбыт гиирэ спордугар, онтон гиирэ спордун аҕатын Далыр нэһилиэгэр, онтон ити гиирэ спордун баар суох пропагандалааччы Александр Васильев. Няника Романы. Ремисова Мари. Көмүстүүрөбө Ангелинаны. Габышева Майя. Далыр нэһилиэгэ муниципальный тэриллии баһылыга Иванов Георгий Егорович махтал суругунан наҕараадаламмыт биһиги улууспут эдэр кэскиллээх ыччаттарыгар, спортсменнарыгар инники 2023 сылга ситиһиини баҕарыахайын. Өссө төгүл дохсун ытыс тыаһынан эҕэрдэлээн биэриэхэйин эһиги иннигитигэр Далыр нэһилиэгиттэн төрүттээх тапталлаах Үөһээ Бүлүүбүт улууһун аар сарга аатында сылдьар спортсменнарын. Үтүө күнүнэн, убаастабыллаах Владимир Семенович, федерация председателлэрэ, спортсменнар, мин Дүллүкү Дүллүкү аатыттан, администрациятын аатыттан, депутаттарын аатыттан бу Үөһээ Бүлүү спордугар үрдүк ситиһиилэрин иһин Дүллүкүттэн төрүттээх спортсменнарбын эҕэрдэлиибин оҥордо. Уонна сертификат туттарабын, биир-биирин ытталыам. Санникова Антонина Валерьевна. Морозов Аян Сергеевич. Иван Николаевич. Уонна Бүлдер киһибит Марианна. А, Марианна. Хазыр да кимин Күндү доҕотторо, сүтүгүл Дүллүкү нэһилиэгэ муниципальный тэриллии баһылыга Романов Николай Петрович эҕэрдэ суругунан наҕараадаламмыт кэскиллээх ыччаттарбытыгар ытыс тыаһын бэлэхтиэхэйини. Эһигиннигитигэр Тобияттан тыл бэриллэр. Бөһүөлэк Дьоро үөрүүлээх күҥүтүнэн бары спортсменнары, салайааччылары, федерация салайааччыларын, тренердары ититик истиҥник ыраах Тобия бөһүөлэгиттэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Биһиги эмиэ сүрдээх оттон бу дойдуга биллэр тустуук эдэр уоллаахпыт Федотов Дьулустаан Альбертович диэн. Биһи киниэхэ эмиэ ситиһиилэри баҕаран туран, бэйэбит сэмэй сертификаппытын туттарарбытын көҥүллээн уонна барыгытын кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан итинтик истиҥник эҕэрдэлиибит. Манна ийэтэ Федотова Ксения Даниловна кэлиэхтээх этэ. Онон билигиннэргэ эмиэ дьиэ кэргэнигэр бараларыгар үтүөнү, кэрэни, дьолу-соргуну Бука бары наҕараадаламмыттарга ситиһиини баҕаран туран, өссө төгүл кэлэр 2023 сылга үрдүктэн үрдүк чаҕылхай чыпчааллары балайаргытыгар баҕарабыт. Күндү доҕоттор, убаастабыллаах бука бары бүгүҥҥү үөрүүлээх түһүлгэбит кыттааччыларын, ыҥырыылаах ыалдьыттары, спортсменнары ылбаҕай ырыатынан эһигини кэлэн иһэр 2023 сылынан эҕэрдэлиир биһиги биир дойдулаахпыт Саха Республикатын эстрадатын чаҕылхай суоһа Юрислав Гольдеров дохсун ыстаһынан көрсүөххэйин! Соргулаах. Малик Тойтонов тылларыгар Юрислав Гурдеров матыбыгар Хотой Соргулаах. Олохтоох чэгиэн туруктаах ол улуу кутталын самнары күн киһитэ айыы аймаҕа уот куодулу байҕалы уҥуорду талхалы кырытыла күскөр күүсэбиэҕэ сахха кэс тыла арал кыһына тиэҕэ куккар иһиниэҕэ үс турку дэптиэҕэ үрсүйэҕэ хотой соргута тосхойо таптал кырытыла күскэр күүсэбиэҕэ сахха кэс тыла арал кыһына тиэҕэ куккар иһиниэҕэ үс турку дэптиэҕэ үрсүйэҕэ хотой соргута тосхойо Сүрэхтээх көҥүлү кынаттаах ол улуу тапталы үүннэрэр санаалаах чиргэли тирэхтээх өйү тургуту хайатын дабайан күнгүнү көрсүөҕүн көҥүлгэ көтүөҕүн күнгэ үҥүөҕүн күнгэ соргуну көрүөҕүн отон нэрэ көрүөҕүн иннин хоту түһүөҕүн үс саҕаҕа хотой соргуна тосхойо күнгү көрсүөҕүн көҥүлгэ көтүөҕүн күнгэ үҥүөҕүн күнгэ соргуну көрүөҕүн отон нэрэ көрүөҕүн иннин хоту түһүөҕүн үс саҕаҕа хотой соргуна тосхойо. Тапталы кырытыла, күскэр күсэбиэҕэ, сахха кэс тыла, арал кыһына тиэҕэ, куккар иһиниэҕэ, үс турукку дэттиэҕэ, үссүрүйэҕэ, хотой соргуна тосхойо, күндүнү көрсүөҕүн, көҥүлгэ көтүөҕүн, күнгэ үҥүөҕүн, күнгэ соргуну көрүөҕүн, отон нэрэ көрүөҕүн, иннин хоту түһүөҕүн, үс саҕаҕа хотой соргуна тосхойо. Ярослав Гундеров! Вақталғалын, Нәсілігі күнде батжамын, күнде лақтырма кәлия саргыла саңа сылынан идесіне қарды. Бүгінгі тәтірәхіңе барына ғарладламыттары, спортсменнары, барыгытын нәсілігі. Ағыртан тұран, түріт борбот, ұдық сербет, таптала дойдығыт, иһә бөлүбүт, туһунан табиирган икки сырынан хитерен. Ыллан абы кемелен, пожалуйста. Үөһэ Бүлүү мен Малик Тойтонов тыллара Жараслан Көлөдөй матыба. Буманна өркөннөй төрбүттүм сеннер, инники олох төлкөтүн түстүллер, буманнан жоғын жоннор мустаннар, сирдәги олох биһигин туталлар, биһиги улуу жоннор бу төлбөттөр, каанда сүтэн умнуллар калбаттар, олохтоох киһи кутууга иҥэннэр, дойдулар киһи сүрэҕэр тэбэллэр. Мин үөһэ Бүлүү төрөппүт уоламын, мин дойдум тэбэр сүрэҕэ буоламын, мин үөһэ Бүлүү умайар тыынамын, ол иһин уоттах тылынан туойамын, мин Онтон 2022 сыл түмүгүнэн улууска спорт сайдыытыгар сүҥкэн кылааттарын иһин номинациялары туттарыыны саҕалыыбыт. Номинациялары туттарарга сыанаҕа ыҥырыллар Үөһээ Бүлүү улууһун депутаттарын сэбиэтин председателэ Николай Николаевич Николаев. Я убаастабыллаах Владимир Евгеньевич, убаастабыллаах спортсменнар, тренердэр, физкультура учууталлара бу бүгүҥҥү күн күнүнэн спортсменнары айхаллыыр күммүтүнэн барыгыттын Үөһээ Бүлүү депутаттарын сэбиэтин аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлэрбин көҥүллээн. Бу маннык тэрээһиммит буолбатаҕа бу ыарыынан сибээстээн ити ырааппыт эбит. Ону хайдах эмиэ Бу Үөһээ Бүлүү дьонун-сэргэтин спортсменнарын тукка киллэрэр үчүгэй бу улахан биир тэрээһиммит буолар. Мин маннатан тохтоон ааһыахпын баҕарабын. Бүгүҥҥү көлүөнэ ыччаты бу көрө олороммун үрдээҕин диэн үөрэбин. Уонна үөттүм даҕаны. Биһи улуус баһыга Владимир Хименевич бу дьоһуннаах Манчаары оонньуутун күрэхтэһиитин туох да үрдээхтик туруорсан, киирсэн, туох өйүн-санаатын ууран бу ыламмыт Хүҥкэн улахан спортивнай заллары уонна ити стадиону туттараммыт үөһэ бүлүүлэр түмсэммит бу уолаттарбыт кыргыттарбыт итиннэ кэлэ-бара куруук көрөбүн бэйэм били спортсмен буоларым быһыытынан хороҕор эмиэ тиийэ аҕалабын ити залга онно эрчиллибит уолаттарбыт кыргыттарбыт тахсан бүгүн бу номинация туппуттарыттан үрдэҕин үөрэ көлүөн уларыйар көлүөнэ аҥаттан кэлэр, ол көлүөнэлэр дьэ тахсан эрэллэрин көрөн бу үөрэн олорор. Таатта биһиги ханаан ааһыахтаахпыт бу Үөһээ Бүлүү урукку өттүгэр эмиэ хаддьа этибит диэн биһи көлүөнэ ыччаттар эмиэ убайдарбытын, эдьиийдэрбитин батыһаммыт успуортка сүрдээҕин сыстыһаммыт, оччотооҕу физруктар көмөлөрүнэн успуорт диэни таптааммыт, ити баарын Раиса эппитин курдук 5 градустаах тымныы диэбэххэбит, 4 градустаах кылаас итии диэбэххэбит, эрчиллэммит иһин эмиэ эмиэ оҕус спортивнай ситиһиилэри ситиһэр биһи көлүөнэ кэллэхпит буолуо. Мин отун бу олороммун санаан кэллим. Хайдахтан бу урут үлэлээн ааспыт убайдарбытын, бэйэлэрин бу дьон ыччаттарын бу нам буоллун, балаҕаннаах буоллун, Бырдахаров Валерий Афанасьевы хапсаҕайдаппытын, волейболиспытын, туох да эмиэ бу Сидор Барахов туһа, улуус туһа диэн сүүрбүт-көппүт киһи, олор кыдьааннара кэлэннэр бүгүн манна эмиэ тахсан үрдээх үчүгдүк элбэх ыччат үөскээн тахсан эрэрин ити көрдөрдүлэр. Николай Павлович Кэрякин бастакы спорт маастара буолбутугар биһиги көлүөнэ ыччат уонна биһи аҕа да хаастаах дьоммут төһөлөөх өлбүттэрэ буолуой бастакы хахаас саха СССР спордун маастара көҥүл тустууга буолбутуттан ол киһи баҕайах ыллаҕата дии биһини кытта эмиэ сылдьан спорду көҕүлээһиҥҥэ сүрдээхтик сүүрбүт-көппүт киһинтэн ааҕабын. Бу Тамалакаан ыччаттарын көрөн олороммун мин онтон эмиэ сүрдээҕин үүнэн-сайдан тахсыбыт элбэх көлүөнэни үһүүрүүгэ, хайыһарга үөрэппит учууталбын Хабычаарап Гаврильевы ханаан кэллим. Ол курдук эмиэ кини Дүллүкү нэһилиэгэр физругунан үлэлии сылдьан, ол Дүллүкү ыччаттарын сүүрүүгэ түмэн аҕалан, Дүллүкүттэн хатыы сүүрэн кэлэннэр манна Ырыан хаһыатыгар чемпионнаан баралларын, иккис миэстэ буолалларын санаан ыллым. Бу манна олорон эмиэ Үдүгэй нэһилиэгин эмиэ ыччаттара, уонна Үөһээ Бүлүү киинин ыччаттара бу спортка сысталлара күүрдээх күүскэ үлэлэспит Аҕа саастаах эмиэ тренердэрбин, учууталларбын, физкультура учууталларын санаан кэллим. Зоя, Дмитрий Тарабукиннары хайдах курдук кини манна восьмидесятый школаҕа, средней школаҕа үлэлээннэр оҕолору сүүрүү, волейбол, баскетбол курдук улахан күрэхтэргэ, хайыһар курдук күрэхтэргэ эчэйбиттэрин Барахова Ульяна Терентьевна Ол эмиэ хайыһарга, Бүлүүгэ бу олох кырдьан да баран иһи көлүөнэ ыччаттары иннибитигэр иннибитигэр сылдьан биһиги көҕүлээбитин элбэхтэ улуус күрэхтэһиилэригэр кыттыбытын мин кинини кытта 76 сылларга кыһыҥҥы спартакиада оччолорго эдэр сылдьан кыттан ол эдьиийдэрбин эдьиийбин уонна ол убайдарым кэннилэриттэн сылдьан күрэхтэспиппин бу манна олороммун үрдээҕин санаан ылан кэллим. Да уонна оттон успуорду көҕүлээһиҥҥэ үлэлээбит Дмитрий Яковлевич Федотовпытын аҕыйах сыллааҕыта биһиги кэмититтэн эмиэ бииргэ үлэлии сылдьан бу спорду эмиэ көҕүлээн хабылык хаамыска диэн баран эмиэ манна муннукка таабыт чулуу киһибитин эмиэ санаан кэллим. Бу дайды курдук оттон биһиги сүүрүктэрбитин уонна кынаттаабыт бу Барахов оскуолаҕа кэлэн оччолорго республика бу сүүрүүлэригэр республика чемпиона буола диэн Юрий Герасимович Сергеев кэлэн манна Барахов оскуолатыгар үлэлээх, мантан Барахов оскуолатыттан элбэх сүүрүктэр үүнэн сайдан тахсыбыттарын санаан кэллим. Олортон биирдэстэрэ Бугякин Надежда Кивлиҥаҥа дылыты волейболлуу ветераннарга спорт күрэҕэр күрэхтэһэ диэн. Ити курдук оччотооҕу учууталларбыт, физкультура учууталлара, тириэньэрдэр бэйэлэринэн сылдьан оҕолору көҕүлээннэр таһаарбыттара. Ол хаҕана спортивный зал диэн уох этэ. Бу кэлин ити билигин спорт школа зала буолан турар спорт зал туппуттара ол улахана үчүгэйэ үрдээх буолааччы. Ону ол курдук залларга сылдьаннар ыччаттар үүнэн хайдан тахсан ити эмиэ оччолорго республика тугун көмүскүүллэр этэ. Билигин атын уровень, атын туох кэллэ. Онно эмиэ бу улуспут бу успутна халаячыта Дьүгүөр илэбээтинэн диэххэ наада өбүлэһэн ол үһэ биһикки тахайаан да кэл спорка хаалара диэн көрдөһүүбүтүн ылынан үчүгэй баатык Бүлкү нэһилиэгэр дойдутугар төрөөбүт сиригэр бу баһылыкты олорон кэлэн эмиэ бу успуорду эрэ тутаан эмиэ дьонун спортсменнарын түмээн бу аҕалан кэккэлэппитэ үрдэ үчүгэй. Мин эһиил дөссө бу хойдуоҕа дии саныыбын. Хайаан даҕаны дөссө үс эрэ буолбата буолуо, хас даҕаны булаабын һэр курдук. Онно ити барыта эһигиттэн тутулуктаах спортсменнартан уонна ити билигин үлэлии сылдьар тренердэртэн Лита Раиса туох түһүрдээх үрдүк Васильевна үчүгэй баатык үлэлии хамсыы сылдьаҕа северинэн много северинэйгэ национальнай туохтарга онно ити эмиэ оҕолорун сүрдээх үчүгэйдик итиһэллэр. Гираҕа Николай Сергеевич сүрдээх үчүгэйдик үлэлии сылдьар. Так уонна оттон тустуубутугар, хапсаҕайбытыгар уолаттарбыт эмиэ даҕаны буораахтара бүтэ илигин ити көрдөрөннөр син биир дуктара баар. Эми иккис миэстэ буолбуттар үрдээх биһини үөрдэ. Ыччаттарбыт кэннилэриттэн убайдарын холбуйахтаах ыччаттар билигин үүнэ тупса сылдьаллар диэн Николай Сергей Николаевтаах Молот Николаев диэн өссө элбэх сылдьар уолаттарбыт үүнэн сайдан ситэн-хотон кэлэн убайдарын холбуйан һэм биир эмэ хапсаҕайбы биирдэ күөрэс гына түһүөхтэрэ диэн баҕа санаалаахпыт. Тэҥҥэ этэн тураммыт бары спортсменнар, тренердэр, успуордаһалааччылар, нэһилиэк баһылыктара ити курдук куруук өрүү ыччаттаргын көҕүлүү сылдьан билигин бүгүн мин бу манна бу Далыр баһылыгын сүрдээҕин хайҕаатым. Бу манна олох Далыр диэн умнаас бүтта булуктарын хэбэт ити босполуоба егин диэн олох манна үөрэммит кыргыттар буолуо. Олору тура туох бааларын бүтүннүүтүн ыҥыран таһааран ити хэбэй бэлэх биэрбитэ ити оҕоҕо кымаакы да наада кинилэргэ. Онон баһылыктар кэҕиспэт түгэн бу биһиэнэ буолбатах аты иһиргэ олорор диэбэххэ ити үүнэн эрэр көлүөнэ ыччаттарбытын биһиги хайаан даҕаны бэлиэтиэхтээхпит. Онон баһылыктар өйүөхтэрэ дии саныыбын. Билигин манна нам тахсан ыччаттара баҕа тахсан кэккэлэһэн турдулар. Онно ити Степан Иванович мин үөлэннээҕим этэринэн үксүлэрэ нам балаҕаннаахтан төрүттээх ыччаттар тураллар. Хотуйаптар иҥин. Холобур итилэр эми кымааҕы оҕото туттахтарына тоҕо иһиэхтэрэ, үөрэр буоллахтара диэн. Тон эйиил онон өссө оҕолорбутун маннык туохтаан биэриэҕин иилээн-хаҕалаан боотуллар буһуохтар бүгүн тоҕо эрэ хомойо санаатым бааллар хата Инньэ гынан тоҕо биһиэнэ бу манна олорор киһиттэн хуо булбакка диэн холобур ити төрүттээхтэрин да кэлэн манна эҕэрдэлээн бараллара оҕолорго туохтан наһаа үчүгэй буолар. Чэ барыгытыгар олоһоргуну Саҥа дьыл биһиэхэ оттон 23 сыл өссө спортивнай ситиһиилэр күргүөмнээхтик кэлэ турдан баҕаһынаабын диэн баһыыбын. 2022 сыл түмүгүнэн улууска бастыҥ спортивнай федерация үрдүк ааты ылар мас тардыһыытын федерацията председатель Новиков Виктор Константинович наҕарааданы тутар Григорьев Ариан Арианович. бастыҥ тренера үрдүк ааты ылар Григорьева Раиса Васильевна, Хотугу многоборье тренера. Бастыҥ журналист номинацияны ылар Федоров Владимир Афанасьевич, Саха Республикатын Кыым Туймаада улуустааҕы Үөһээ Бүлүү хаһыаттарга спорт эйгэтин сырдатыыга бастыҥ актыбыыс информатор. 2022 сыл түмүгүнэн сыл саҥа арыйыыта. Үрдүк ааты ылар Бүлтээсов Айхал Афанасьевич, Нам нэһилиэгэ, Санкт-Петербург куоракка ыытыллыбыт мас тардыһыытыгар чемпионатыгар үһүс миэстэлээх Дьокуускай куорат чэпчэки атлетика чемпионатын 400 метрэ кыайыылааҕа, тоҕус таптар оонньууларын оҕунан ытыыга уонна бэлэмэйдээх сүүрүүгэ призера, Саха Республикатын национальнай многоборьеҕа чемпионатын уонна Дыгын оонньууларын сүүмэрдиир турнирын мас тардыһыыга кыайыылааҕа, Боотурдар оонньууларын кыайыылааҕа наҕарааданы тутар убайа Бүлтээсэп Николай Афанасьевич. Үлэ коллективтарыгар спорду бастыҥ тэрийээччи үрдүк ааты ылар Иванов Валерий Валерьевич, Саха Республикатын олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба Үөһээ Бүлүүтээҕи филиалын үлэһитэ. Наҕарааданы тутар спорт бэтэрээнэ Иванов Валерий Валерьевич. Эҕэрдэлээн биэрэххин. Спортивнай күрэхтэри ыытар бастыҥ нэһилиэк үрдүк ааты ылар Боотулу нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылык Саввинов Петр Андреевич наҕарааданы тутар баһылык солбуйааччыта Петров Михаил Анатольевич. Боотулу нэһилиэгэ баһылык Саввинов Петр Анатольевич наҕарааданы ылла солбуйааччы Петров Михаил Михайлович. 2022 сыл түмүгүнэн нэһилиэк бастыҥ спортивнай инструктора үрдүк ааты ылар Савинов Лев Васильевич, Нам нэһилиэгэ. Бастыҥ бэтэрээн спортсмен үрдүк ааты ылар Санников Василий Петрович, Хотугу многоборьеҕа спорт маастара, өрөспүүбүлүкэҕэ ыстаҥаҕа чемпионаттарын уонна турнирдарын кыайыылааҕа. Оҕо спордун бастыҥ тэрийээччитэ үрдүк ааты ылар Иванова Ульяна Капитоновна, алтыс миэмэттээх остуоруйа уһуйаан спортка инструктора. Дэ үрдүк наҕараадалары ылбыт дьоммутун сэргэбитин өссө төгүл эҕэрдэлээн биэрэххин. Үрдүк наҕараадалары туппут дьоммутун сэргэбитин эҕэрдэлиир Нарыйа Егорова. Былыр-былыргаттан уос номоҕор киирбит ат бөҕө, кус быһый, икки атахтааҕы иннилэригэр түһэрбэтэх сүүрүүттэн кынаттаах кэриэтэ кыырайа көтөр кылыыһыттар, бүдүйэри билбэтэх хапсаҕадьыттар төрөөбүттэрэ. Күндү доҕоттор, өрөгөйдөөх чааска 2022 сыл түмүгүнэн республикабытыгар спортка үрдүк ситиһиилээх 10 бастыҥ спортсменнарын уруйдуур айхаллыыр түгэммит үүннэ. 2022 сыл түмүгүнэн Үөһээ Бүлүү улууһун 10 бастыҥ чулуу спортсменнарыгар наҕарааданы туттарарга сценаҕа ыҥырыллар Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон баһылыга Владимир Семенович Поскачин. Сыл бастыҥ спортсмена үрдүк ааты ылар Кондратьева Даяна Александровна. Шашка, Российская Федерация шашкаҕа спордун маастара, Россия сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирэн, хамаанданан аан дойду дьахталларга күрэхтэһиигэ үрүҥ көмүс призера, аан дойду кубогын призера, классическай уонна түргэн программаҕа юниордарга аан дойду призера. Наҕарааданы тутар эдьиийэ Тимофеева Мария Андреевна. Сыл бастыҥ спортсменката үрдүк ааты ылар Борисова Валентина Алексеевна, Хотугу многоборье. Саха Республикатын чемпионатын чэпчэки атлетикаҕа уонна наартаны ыстаныыга кыайыылааҕа. Белоярскай куоракка ыытыллыбыт Россия чемпионатын арканы быраҕыыга кыайыылааҕа, Хотугу многоборье федерациятын кубогын хаһаайката. Новый Уренгойга ыытыллыбыт Россия кубогын кыайыылааҕа. Эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ! Сыл түмүгүнэн бастыҥ спортсмен үрдүк аатыныгар Григорьева Пелагея Николаевна, чэпчэки атлетика, Адлер куоракка ыытыллыбыт полумарафон призера, Владивосток куоракка ыытыллыбыт Уһук, Уһук Илин федеральнай округ 1518 метрэҕэ призера, Саха Республикатын чемпионатын шведскай эстафетаҕа кыайыылааҕа, Саха Республикатын норуоттарын оонньуутун чэпчэки атлетикаҕа уонна шведскай эстафетаҕа кыайыылааҕа Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университет чемпионатын кыайыылааҕа. Наҕарааданы тутар ийэтэ Раиса Васильевна Григорьева. Сыл бастыҥ спортсмена үрдүк ааты ылар Моксунов Василий Петрович, мас тардыһыыта. Гаврил Десяткин сырдык кэриһигэр ыытыллыбыт республикатааҕы чемпионат призера, Уһук Илин федеральнай округ чемпионатын призера, Россия чемпионатын кыайыылааҕа. Сыл бастыҥ спортсмена үрдүк ааты ылар Степанов Емельян Николаевич, оҕунан ытыы, Орел куорат ыытыллыбыт бүтүн Россиятааҕы чемпионат призера, Дьокуускай куорат оҕунан ытыыга күрэх кыайыылааҕа. Сыл бастыҥ спортсмена үрдүк ааты ылар Федотов Дьулус Альбертович, көҥүл тустуу. Николай Тарскай сылдык кэриэһигэр ыытыллар ыытыллыбыт көҥүл тустууга Саха Республикатын чемпионатын призера, Эриста куоракка ыытыллыбыт Советский Союз Героя генерал лейтенант Басан Городовиков сылдык кэриэһигэр ыытыллар ыытыллыбыт бүтүн Россиятааҕы турнир кыайыылааҕа. Уһук Илин федеральнай округ чемпионатын призера, Брянскай куоракка ыытыллыбыт бүтүн Россиятааҕы Локомотив турнирын призера, бүтүн Россиятааҕы Петр Юмшанов бирииһигэр ыытыллыбыт турнир призера. Наҕарааданы тутар күн күбэй ийэтэ Федотова Ксения Даниловна. Туобуйалар бааллар да манна. Сыл бастыҥ спортсмена Ковалев Дмитрий Дмитриевич, гиря спорта. Российской Федерация гиря спортун антый тутахымна спорт мастера, Саха Республикатын чемпиона, Саха Республикатын норуоттарын оонньуутун кыайыылааҕа. Сыл бастыҥ спортсмена үрдүк ааты ылар Саввинов Платон Егорович, хапсаҕайдаһан тустуу, Василий Иннокентьевич Степанов Бучгурат бирииһигэр өрөспүүбүлүкэтээҕи турнир призера, Саха сирин норуоттарын оонньууларын призера, Дьокуускай куорат көҥүл тустууга уонна хапсаҕайга күрэхтэрин кыайыылааҕа, Туймаада ыһыаҕын кыайыылааҕа, Таатта улууһугар ыытыллыбыт Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 145 сылыгар аналлаах ыһыах хапсаҕайга күрэҕин кыайыылааҕа, Саха Республикатын хапсаҕайдаһан тустуу федерациятын кубогын иккис миэстэлээҕэ наҕарааданы тутар Саха Республикатын хапсаҕайга уонна көҥүл тустууга спорт маастара, улуус хапсаҕайга хамаандатын сүрүн тренерэ, хамандыыра Тимофеев Увар Егорович. Сыл бастыҥ спортсмена үрдүк ааты ылар Акимова Мичия Владимировна. Хабылык Хаамыска. Дмитрий Федотов аатынан республикатааҕы турнир кыайыылааҕа, юбилейная олоҥхо ыһыаҕын остуол оонньууларыгар кыайыылааҕа, Андрей Донской аатынан республикатааҕы турнир призера, Владимир Дмитриев аатынан республикатааҕы турнир призера. Сыл бастыҥ спортсмена үрдүк ааты ылар Львов Эрсан Семенович. Олорон волейбол, чэпчэки атлетика, Саха Республикатын пауэрлифтиҥҥа первенствотын кыайыылааҕа, Челябинск куоракка ыытыллыбыт ядро уонна диск быраҕыытыгар Россия первенствотын кыайыылааҕа, Роменск куоракка ыытыллыбыт олорон волейболга призера, Саха Республикатын чэпчэки атлетикаҕа чемпионатын призера, Саранск куоракка ыытыллыбыт чэпчэки атлетикаҕа Россия Кубогын призера, пауэрлифтиҥҥа Федерация Кубогын призера, Екатеринбург куоракка ыытыллыбыт пауэрлифтиҥҥа Россия первенствотын призера. Дойдубут аатын суолун суон сураҕырдар аар-саарга аатырда сылдьар быыппастырас былчыҥнах, эриллэҕэс иҥиирдээх, күлүмэх күүстээх киэн туттар спортсменнарбытыгар уруй, айхал, айхал мичил! Күн-күн доҕоттор, өссө төгүл махтанан биэриэҕин биһиги киэн туттар спортсменнарбытыгар бу ылыллыбыт кирбиилэри мүччү туппакка өссө үрдүк кыайыылары дабайалларыгар баҕаран туран дохсун ытыс тыаһын бэлэхтиэхэйин. Үрдүкү наҕарааданы ылбыт дьоммутун сэргэбитин эҕэрдэлиэххэйин уонна кинилэргэ өссө төгүл үрдүк ситиһиилэри баҕарыаххайын. Кэлэн иһэр саргылаах Саха дьылынан бары эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэлиэххэйин уонна эһиэхэ Саҥа дьыл настроениетын бэлэх уунабыт. Саҥа дьыллааҕы флешмоб. С Новым годом! Физкультура уонна спорт ис өйдөбүлэ толору арыллан, салгыы сайдан, дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийэн, ыччаттарынан ылыллан чөл олох, сырдык ыра, чэбдик өй-санаа, чэгиэн эт-сиин буолан саха омугун уруурҕата, ууһата, ууһуна туруохтун! Үөһэ Бүлүү албан аата үйэлэргэ ааттаннын! Үөһэ Бүлүү үтүө аата үрдэн үүнэн иһиэхтин! Күндү спортсменнарбыт, тренердарбыт, сөрө олоҕу өрө тутааччылары өссө төгүл бүгүҥҥү бырааһынньыгынан итинник истиҥник эҕэрдэлэтэххэ! сылдьыбыт.